Бүгүн бэҕэһээ элбэтэх дьон баар баҕады. Өссө төгүл билсиэххэ. Мин хуруллар аатым Сушко Виктор Павлович диэн, хахалыы аатым Дуулаҕа Дьуһаал диэн. Онон хахалыы ааппын быһаарбытым. Дойдум билигин хурукка киирэринэн Дулҕалаах диэн, төрүт былыргы аата Дуулаҕалаах диэн. Ол онон нууччалыы хурукка киллэрэллэригэр Дуулаҕалаах диэн уһатыылаах аһаҕас дорҕооннору кылгатаннар Дулагалах, онтон Дулгалах диэн устунан Дулҕалаах Кашкариктаах диэн буолан хаалбыт. Ол иннигин онтон Дуулаҕа диэн билэҕит, үөрэхпэргэ шлем диэн. Ол да аатым бастакы аҥара ити дойдум уонна төрөөбүт үрэҕим өрүһүм Дуулаҕалаах диэн ааттааҕынан Дуулаҕа диэн. Уонна то Дьуһаал диэн аҕабын буолар. Онтон Дьуһаал диэни быһаарыылаахтык дикэ көрдөххө, туох диэбиппиний? Бу быралгы сылдьар киһини дуулаҕа дьуһаал киһи дииллэр этэ дии, быралгы киһини. Ол эбэтэр бэйэтэ кимиэхэ да бас бэриммэххэ бэйэтин өйүнэн санаатынан бас баттах сылдьар киһи бу дьуһаал киһи диэн. Ити төрүт уу саха тыла эбит. Ол онон ытаҕа улууһум уонна дойдум аатын холбоон дуулаҕа дьуһаал диэн ааттаммыт. Сөп. Ити идэбинэн хатылы учуутала буолабын. Уонна эппитим курдук үөрэх үөрэҕи эйгэтигэр 14 сыл үлэлээбитим. Онтон культура эйгэтигэр 16 сыл улууспар бэйэм Дьааҥыбын Верхоянскай 16 сыл салайбытым. Культурабын биир болдьоххо нэһилиэктэр баһылыктыы сылдьыбытым. 19 сылтан ыла Дьокуускай куоракка кэлэн олоробун, баарбын. Онон ити билистэхпит буолуохтун. Уонна дьонто кэпсэтэр эйгэбит сүрдээх киэҥ биллэр турар. Олоҥхо олохпут олуга диэн. Ону бэҕэһээ илдьириппиппит ити тугуй диэн, онтон быһаччаттахан өссө тугу хатылаан олоҥхо диэн олох оҥкулун хоһуйуу диэн диэбиппит диэн. Онтон оҥкул диэни тылы хайдах өйдүөххэ сөбүй? Саха тыла, төрүт саха тыла. Ону билиҥҥи өйдөбүлгэ проект диэн, барыл диэн, билин проект диэн сүрдээх муода тыл баар, бүтүннүү барыта проект, проект. Онон ити өбүгэлэрбит барахаттар итинник олоҕу олорорго ыччаттарын үүнэр көлүөнэни такайар албастара олоҥхо. Ону эмиэ быһаарбыппыт, тоҕо манна биһиги билигин олоҥхону остуоруйа курдук көрөбүт диэн, дьонно айыы бухатыыра уонна абааһы бухатыыра охсуһаллар. Ол гынан баран түмүгэр биир айыы бухатыыра кыайыылаах тахсар диэн. Онон омос билигин аахтахха барыта оннук абааһылар, айыылар охсуһаллар, бары көтө сылдьаллар, муус байҕалга тимир хордон буолан тимирэллэр, аттара майдары бүтүннүү үөһэ халлаанынан сулустарынан көтө сылдьаллар диэн, ону омос фантазия диэн, умуннааһын диэн, өссө литературнай термин баар диэбит гипербола диэн, умуннааһын диэн. Онтон Ньургун Боотурбут Дэлэҕэ даҕаны туох да сүүнэ улахан, бөдөҥ улахан киһи хастаабыт тиит курдук харылаах, толлообут тиит курдук отолоох, алта былас дараҕар сарыннаах, биэс былас биэтэҕэр бииллээх, үс былас көҕүл өттүктээх кэһэттэ. Онон ити кытта улахан киһи буолан тахсарга тиийэр, онон ити хэбиэскэ аһаҕына хайдах быһаараллар ити киһи өбүгэлэрбит ыра санаалара, баҕа санаалара бу хараҥа олохтон халбарыйан үтүө олоххо кэллэрбит ханнык диэн өйдөбүлтэн ол өйдөбүлтэн дьэ бу маннык сүдү нуучалар Илья Муромец диэн эмиэ улахан бөдөҥ геройдаахтар диэн тутуллубаттар кыайан хотор Ол оннук диэн хэбиэскэ аҕаны быһаараллар этэ. Ол кэннэ баран мин бэҕэһээ эйиэхэ эмиэ толкуйдатар кинэ санаан анааран көрүн диэммин иннинэ бэйэм санаабын эппитим холобура. Туохпут олоҥхобут омуна чахчы омунду диэн. Батта. Биитэр ити олоххо буолбут буолуон сөп туо диэн. Аны дьиктитэ диэн баар этэ. Көрөн эрэ үгүс элбэх. тыл үөрэхтээхтэрэ, ол эбэтэр фольклористар, ону ааһан этнографтар бары даҕаны уонна бу психологтар кытта психологтар диэн наһаа элбээтилэр, кинилэр кытта олорор. Киһи бэйэтин өйүнэн тугу даҕаны фантазиялаабат диэн. Дьиҥэр, уоҕу оҥорон таһаарбат диэн. Кини истибитин дуу, билбитин дуу, биитэр илэ уу хараҕынан көрбүтүн дуу, дьолу кини кырдьык үлүннэриэн сөп уонна били туох диэн, тыала суоха мас хамсаабат диэҥҥэ өссө нууччалар туох дииллэр доля правды есть диэсилэр тылата маннык кырдьык көстүүтэ баар диэн учуонайдар этэллэр. Оччотугар ити учуонайдар ити этиилэрин ылан биһи олоҥхобут ити умунун, төлөнүн, өҥөйөн көрдөхпүтүнэ, анааран көрдөхпүтүнэ, дьэ бу көтө сылдьаллар, хэриилэһиилэрэ барыта уотунан, күөһүнэн, онто биһиги аныгы дьон буолан лазернай һэрии эбэҥин диэни барытын бары билэбит, ол ракеталар иҥин диэннэри барытын билэбит. Аны дьэ сүрдээх дьикти Ону ити олоҥхобут ситэ үөрэтиллибэтэх итиннээх. Аны билигин биһи аныгы дьон буоларбыт быһыытынан бэҕэһээ Андрей Хабыс Барыыһап сүрдээх сүрдүк эппитэ. Билигин ыһыы политиката буола турар диэн. Биһи сыаннастарбытын улата баар-суох үтүөбүтүн, күндүбүтүн, баайбытын-дуолбутун эрэ буолбатах буолбакка өйбүтүн-санаабытын, куппутун-сүрбүтүн ыһаатаан хуох гына гынарга дьулуһуу баар билигин тула өттүттэн атын омуктартан диэн бүтүн Россия эбэ эбэҕэ олорор дьону эргэни диэн үрэйэр оннук хамсааһын буола турар диэн онон оччотугар буллаҕына биһиги өскөтүн олоҥхобутун остуоруйа эрэ курдук ылына илдьибит эбит буоллахпытына биһиги сүрүн тирэхпит өскөтүн Олоҥхо диэн олох оҥкулун хоһуйуу буоллаҕына дьити ис дьиҥин дьэ ыатаран чахчыта иҥэн-тоҥон киирэн бу анаан анааран көрүөх кэриҥнээх быһыылаах бадаҕа билигин билигин биһи аныгы дьоммут. Билигин биһи билэбит араас холобур киинэҕэ даҕаны литератураҕа даҕаны араас жанрдар бааллар. Фантастика уонна научнай хайысха диэн, художественнай хайысха диэн, публицистика диэн иҥин барытын билэбит. Ол иһин буоллаҕына ити эйгэни биһиги ыатаран көрөр буоллахпына олоҥхобут наһаа элбэх дьиктини этэр. Дьэ ити олоҥхо олоҥхоҕо бары-барыта түмүллүбүтэ диэн. Өскөтүн биһи сахалар дии билигин ити түмүү диэнинэн төрүт төрүт үгэс мин үүнэр үктэлим диэн ити түмүүнү Андреас быһаарбыта түмүү диэн тылы. Онон өскөтүн биһиги үгэспитигэр кырдьык төрүт үгэспитигэр тирэниэх буоллахпын иһи баһаалыста хайыыргыт буолла. Мин били учуутал буол, иһи учууталыы буолбатахпыт да. Мин учуутал буоламмын били учууталлаабыт буоламмын уруоккагын истибэтиҥ ол кэпсэтэ олорор оҕолор бааллахтарта биллэн турар мэһэйдэтээччибин онон бырастыгын ыытахайдара бу мин ити кэпсиирим мин араадьыга да телевизорда буолбатахпын бу иһини кытта бу уу харахпынан утары этэргэ лаахтапсан ол сэһэргээбин ол иһин бука диэн ото бэйэбэйэбит ытыктаһыахха. Онон онтон мин ити кэпсиирбинэн ото олох хоһук буолбатахпыт гынан баран биһи бу хос иһигэр биир ханнык эрэ сомоҕоҕо киирэн биир сүүрээҥҥэ киирэммит курдук илдьиритиһэн кэпсэтэрбит буоллар диэн. Ону мин өссө харааныттан эмиэ этиэхпин талаһабын. Холобура бу кэпсэтиибит биһиэнэ аҥардас мин олоҥнуум диэн Эһиги тутатына ханнык эмит мунаарар ыйытыккыт иһин тахсан кэллэҕинэ, иһи тутатына ыйытыҥ диэн. Ити ону уонна баҕар бэйэҕитигэр эмэ буолбут түбэлтэ билбит, истибит, аахпыт, көрбүт түбэлтэҕит түгэҥҥит баар буоллаҕына эмиэ манна үллэстиэххэйиҥ. Ол били биһиэхэ саха дьонугар баар. Ордук бу аҕам саастаах дьоҥҥо биһиэхэ биһи оҕо эрдэхпитинэ хараҥа хоско, хараҥа кылааска, хараҥа муннука иҥэн түмсэ түстэхпинэ уотугун умуруорабын ыалга иҥэн була дьэ туһунан кэпсэтиэххэ эрэ сулуучай туһунаан иҥин диэн буолар дьэ уонна үрдээх үчүгэйдик кэпсэтии буолар чахчы даҕаны били куттуун үрдүүн баран киирэн олорор уонна мэктиэтигэр кырдьык били. Этиҥ атыйар диэбиккэ дылы Аттыгар кэлэн турар курдук буолар. Уонна кистэл буолбатах, онто биһиэхэ ото билиҥҥи ыччаттарга эмиэ баар гынан баран биһиэхэ ордук оннук буолар этэ били дэриэбинэ оҕолоро буоллахпыт биһиги ити били таҥхаҥ күннэргэ бүлүүһэ сүүрдүүтэ эҥин диэн баар буолар. Мин оҕо сылдьан элбэхтик сүүрдүбүтүм иннэ. Доҕотторбут табаарыстарбын кытта оччолорго эмиэ куудуруһан батыакалаһа илдьэн. Ол ону ол иһин биһиэхэ манна хайдара истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ киирэрбит буоллар, түөлбэлээһэрбит буоллар диэн баҕа. Сөп. Уонна маннык гыныаххайым. Мин кэпсиир кэпсээммиттэн кэпсээммин иһи барытын чахчы даҕаны бу маннык буолуохтаах эбит, ону биһиэхэ хоҥнуур диэн өйдөөнөн, мин үксүн бэйэм бу элбэҕин тыҥыраҕын кирэн кэрбээн тугу эрэ айан таһааран кэпсиир буолбатахпын. Мин үксүн ити уһуйууларга, научнай үлэлэргэ, баар чахчыларга тирэҕирэн көрүүлэрбин уонна кинилэр улахан дьон биһиги дьоннорбутун этиилэригэр олоҕураммын ол ону ити кэпсиир санаалаахпын. Онтон Биллэн турар, бу олоҥхону мин учуутал курдук холобура дьиэтээҕи хорудах олоҥхону бүгүҥҥү күнтэн ыла ааҕыҥ диир диэбэппин булла. Дьэ гынан баран олоҥхону ааҕарыттан устук. Ол иһин буллаҕына мин олоҥхо тугу кэпсиирий? Кини ис санаата, түгэх өйдөбүлэ уонна бу олоҥхону истээччилэргэ ааҕааччыларга тугу биэрэрий? Олоҥхо диэн тугуй бу? Остуоруйа дуу? Биитэр кини түгэх ис санаата туохханый диэн өйдөбүлгэ дьэ мин иһинэн биһиэхэ кэпсээбит. Оччотугар эһиги баҕар ким эмит барыта буолбатаҕына ким эмит баҕар умсугуйан туруо дии. Чахчы да бу дуулаҕа дьуоҕал киһи диэн киһи кэлэн кэпсээбитэ онон олоҥхону арай мин кырдьык көрүүм, ааҕыым, Кырдьык оннуктуу диэн баҕар умсугуйуу баар буолуон сөп. Ону бэҕэһээ мин иһиттэн эмиэ ыйыталаһан дьыбытым олоҥхону ааҕарга ааҕаҕыт диэн ааҕаргыт уустук диэн. Ону өйдөөбөппүт диэн. Сорох тыллары өйдөммөт. Сорох тыллары өйдөөбөппүт диэн. Тоҕо диэтэҥ ону научный архаизм диэн архаизм диэн дэнэр. Ити ыллаҕына билигин туттуллубат тыллар. Ону мин эмиэ туох диэн быһаарбытым, эппитим. Бу икки кыһыллааҕыта Дьокуускайга тыл института, били Ойуунускай 30 сылларга төрүттээбит института, хас эмэ сылы отучча сылы үлэлээн, 15 туомнаах быһаарыылаах тылдьыты бүтүннүү толору оҥорон таһаарда. Олох сүдү үлэни оҥордулар эбитэ. Сахаларга саха тыллаахха сүдү бэлэх буолла. Дьол тылдьыты бука диэн эһиги эмиэ сураһан, ыйыталаһан тураҥҥыт буларга сүрдээх үчүгэй буолуох этэ. Ол тылдьыкка биһиги билин билбэт тылбыт наһаа. Ол иһин киһи кинигэни даҕаны кырдьаҕас дьону кытта кэпсэттэҕинэ биһиги ол тылдьыкка киирэммит көрөммүт бу тыл быһаарыытынан тылбытын биһи байытар кыахтаахпыт байытар кыахтаахпыт манна таарыйа диэн кыратык халыйан эттэххэ мин бэҕэһээ эмиэ эттим быһыылаата биһи билигин кэпсэтэр тылбытыгар Мин бэҕэһээ мунньаханы тыл эппит дьону эмиэ үрдээҕин сөбүлээбитим. Ити саха тылын үрдээх халаҥнык туттар, халаҥнык аҥарар буоллубут диэн. Ол барыбытыгар баар буолла. Уонна буолуохтаах курдук ылынар буоллубут. Наһаа толоос омос иһиттэхэ. Мин бэҕэһээ эппитим. Бүгүн даҕаны иһиэхэ этим. Мин бүгүн кэпсии олороммун, кэпсии тылбар өспөр биир эмэ нуучча тылын кыбытабын дуһуох дуо ону эһэми көрөлөр ааҕан эбит биир эмэ нуучча тылын кыбытабын дуһуох кыбытар буоллахпына мин этиэҕим нууччалыы эттэххэ диэн баран нуучча тылын этиэм эптиэм ол эбэтэр биһиги уу хахалыы уу хахалыы күннээҕи бодоруһар тылбытыгар кэпсэтэр уонна уу хаха тылын туттар уонна туһанар олох толору кыахтааҕа Дьэ, холобура билиэм маннык гына. Көрөн эрэ. Мин 19 сыллаахха Дьокуускай куоракка кэлэн олохсуйбутум диэтим диэн. Уонна мин дьааҥы киһитэ үйэм тухары дьааҥы олорбутум. Устудьуоннуур үөрэнэр кэммэр эрэ Дьокуускайга бүтэрдэҕим оччолорго Саха государственнай университетын Сэбиэскэй хаана уонна Бу Дьокуускай куоракка ото туох диэн ото хахабыт тыла хаама сүнэтэ барыта онно баар. Дьааҥыттан. 19 сыллаахха кэлэн бараммын мин кими да эйигини, он Дьокуускай куорат олохтоохторун, киин улуус олохтоохторун хомуруйан эппэппин. Кэпсэтэр тылбытыгар, бэл ити телевизорга көрөбүт, радиоҕа истэбит чэпчэ. Нуучча тылын кыбыппакка кыайан букатын отой олох хаҥаппат буолбут. Мин били Дьокуускайга даҕаны ыччаттартан, син орто саастаах дьонтон эҥин ыйыталаабын. Бу уонна чонтон туох диэн баар, два гис диэн баар. Чонто да суох. Олор дьэ мин бу аадырыска хайдах тиийэбин, миэхэ баһаалыста этэн биэриэҥ, саргыйан биэриэҥ хайдах тиийэн. А, Чэ бу волна прямо баран дальше, дальше, дальше прямо. Онтон налево диэки көрөҕүн, желтый здание бар, желтый. Ол онно пятый этажка тахсарым. Пятый этажка. Вот ол онно манна 202 диэн туруктаах онно киирэр. Дьэ наһаа сүрдээх халыгаабытын махтал диибин Ити холобура ити туттар тыл. Аны күннээҕи доҕотугулубутугар баар дии. Хаан манна улуус киинигэр киирэллэр эбит. Хаһан кэлбит? Мин 17 кэлбитим, 25 төннөбүн. Батахта. Олох туттабыт. Телевизорга мен оннук дьэ хаатаабата уох диэн кэрэ диэн буолуо. Оннооҕор буолаҕа биэриилэргэ дьэ. Дьэ мин дьонум, табаарыстарым поддержкаларынан дьэ үлэлии хамсыыллабын поддержкаларынан өйөөһүннэрин, убааһыннарынан, кинилэр көмөлөрүнэн диэн тылы отут тоҕо биһи туттубат бэйэккэбитий диэх кэриҥнээхпин сөп диэн. Ону итини оҕолорбут кытта истэһэллэр. Ол иһин мин бэҕэһээ быһаарбытым тылы бүтэрэргэ хас күнүнэ Үс. Үс диэбитим дии. Холобура мин төрөөбүт тылым ханнык тылый? Саха тыла. Мин оҕолорум, ото били художество били мин икки художественный тыл диэн баар, би өрөспүүбүлүкэбитэ. Нуучча уонна саха тыла. Мин оҕолорум ханнык тылынан аҥараллар? Булкаас тылынан. Ол научный аата туох диэппитий? Пиджин английскай диэт научный аата пиджин диэт языковедтар диэххэ нууччалыы тыл үөрэхтээхтэрэ тыланаан үөрэтээччилэр ити эйгэни хасыһааччылар холобур туттар терминнэрэ пиджин диэн сөп онтон Кинилэр оҕолоро, мин оҕолорум оҕолоро, аата мин сиэннэрим. Төрөөбүт тыллар ханнык тыл буоларый? Пиджини, букас тыл. Уонна кинини букас тылынан мин төрөөбүт тылым дииллэр. Ол иһин поддержкалыыр дальше прямо, то есть уже, а то за то, если иҥин диэн конкретно короче иҥин диэн тыллар киниэхэ төрөөбүт тыллар. Оннук курдук. Еще иҥин диэн, еще буллаҕына иҥин диэн барыта төлөп. Ол гынан оччотугар өссө кинилэр тыл өссө алдьаталлар, хатарыталлар, өссө дьайаталлар. Оччотугар ол тыл терминэ туох диэн буолар диэбитий? Корейский. Корейский. Ити хаамай дьадьайбыт тыл. Кулут тыла диэн ааттыыллар диэбиппит. Ити былыр туохта колонизатордар кулуттарын аҕалан Африкаттан, Азия дойдуларыттан, Латинскай Америкаттан аҕалан бараннар бииргэ кулуттарын түмэллэр дуо? Уонна кинилэр өйдөспөт омуктар. Ким эрэ негр кулу, ким эрэ монголоидна араасалаах кулу, ким эрэ кулу хырдык кулуоҕа. Ол кине баран кэпсэтэллэрэ бодоруолларыгар кинилэр тыллара сүрдээх тутахтар. Ол корейлскай тыл баайа ама ахсаанынан ыллахха баара уоҕа хаамы үлүннэҕинэ биир тыһыынча тыл буолар эбит. Наһаа аҕыйах. Онтон аҕыйах диэн аҕыйах. Татым диэн татым. Улахан диэн улахан хабардыыр диэн хабардыыр. Ол иһин бэйэлэрэ кыбыстыахтара уонна улахан тылга хотторуохтара, хабардатыахтара, үтүрүллүөхтэрэ, оччотугар биһиэннэрбит тутарна ээ уох мин маннык анаммат эппин нуучча тылыгар көһөр эбиппин диэн нууччалыы көстө бүттэ илэ баат өскөтүн тылбыт бүттэҕинэ омук үтэ олоҥхобут иһин туохха да наадата олоҥхо хаама сүрүн тирэҕэ сүрүн тыына туохханый тыл. Тыл баар буолан, саха тыла баар буолан олоҥхо баар. Өйдөөтүгүт? Онтон олоҥхо иһигэр бары тылынан уусуран айымньы араас көрүҥэ сүүрээнэ барыта хомуллан, түмүллэн сылдьар. Тойук буоллун, алгыс буоллун, эптэ, чабырҕах буоллун, өс хоһооно буоллун, остуоруйа буоллун барыта. Өскөтүн дьиэтэ олоҥхобут диэн хатырыйдарына иэдэйбит. Онтон олоҥхобут хатырыйар хүрүнтэ үйэтэ туохха да диэтим тулаата тылга. Ити баар. Онон олоҥхобутугар билигин илэ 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 диэн ол аата өссө туох дьиҥнээхтик диэн дьиҥнээхтик илэ бааччы хайыһыаххайын уонна ылсан бэйэни күһэйэн туран, модьуйан туран, такайан туран олоҥхону ааҕарга уонна олоҥхону билэ сатыырга дьулуһуоххайын диэн ыҥырдаҕым буоллун. Мин бэҕэһээ эмиэ эйиэхэ холобурдаабытым. Мин бэйэм Верхоянскай куоратын оскуолатын бүтэрбитим. 78 сыллаах. Эпти. Ол бүтэрэрбэр бэйэ оскуолабытыгар нуучча кылааһа кылааһа диэн чыҥааһа кылааһа бүтэрбитим. Ол гынан баран Верхоянскай куорат быстар быһаҕаһа түөрт онтон тахса бырыһыана олохтооҕо нууччалар этэ. Ол иһин бодоруһар тылбыт, алтыһар тылбыт, кэпсэтэр тылбыт эмиэ маннык пиджин этэ, булкаас этэ. Уонна үксүн нууччалыыта музыкальнай оскуолаҕа үөрэммитим. Мин онно музыкальнай оскуолабыт учууталлара бары кырылас нууччалар этэ. Эптэ балыыһабыт быраастарбыт бүтүннүү тоҥ нууччата. Көрдүгүт? Ол, ол гынан баран мин эмиэ оннук тыллаатым. Ол эрэн бэйэбин модьуйбутум, күһэйбитим, уоһа хабыллан барытын хахалыһан эргэ дьулуһуохтаахтылар. Мин хыыс тыл туттубакка тоҕо мин бу этэргэ дылы силиһэ мутуга уһуох киһи курдук буоллахпыный. Чэ мин нууччалыы баран наһаа үчүгэй чулугунуум, аҥарыым. Ол гынан баран миигин нуучча дьоно ээ эн нууччаҕын диэхтэрит. Харбахтыыбын. Бу баттаҕым сааран тахса сараан көҕөрөн тахса диэбэппин, муннум уһаан тахса диэбэппин. Эттим баар баар бынан баар булуом. Онтон аны хахабыттан тэйэн хаалабын. Хахам дьонуттан. Эбээбиттэн, эһээбиттэн эрэ буолбатах, таайдарбыттан, абаҕаларбыттан, бу, бу хахалыы эйгэттэн тэйэн хаалабын. Мин тирэҕэ буолбут. Олох тирэҕим. Ол иһин ити хахаларга ити баар этэ. Буола илибита. Урут маннык этэ. Туох диэххэ. Биоҕонус алтуону сылларга хаха суруйааччылара кистэл буолбатах. Үөрэхтээхтэрэ. Өттө. Уонна туга диэхтэбий интеллигенцията диэххэ билиҥҥи Кинилэр бу бары үтүктүспүт курдук нуучча дьахтарын ойоҕолонбут. Баар этэ? Оччолорго киин куораттартан, киин куораттартан үөрэхтэрин бүтэрбит нуучча кыргыттарын учууталлары, быраастары ордук баха хайырдык ыыталлар. Онон оччолорго били туох диэн баар этэ? Туох диэн этэй? Нууччалыы эттэххэ Чото патриотизм диэххэ уонна буллана туох романтика диэн өйдөбүл баар этэ нуучаларга эмиэ туох да гитараларын туохтарын үктүлэр дааны ыллыыллыы били ырыа оччолорго наһаа элбэх голубое небо тура тайга ырыала баарлаа сылдьыбыйаҕын дьон ол романтикалаан кэлэллэр уонна кэлэн баран да биһи дьон биһи уолаттарбыт биһи дьоммутугар эргэ тахсаллар Эптэ. Уонна куоракка аны туран ол майгытынан куорат оҕолоро бары нууччалыы саҥарар буолбуттар. Биһи холобура аҕуһунус хектуон сыллар бүтүүлэрэ уон сылларга куоракка үөрэммит дьон итини бэккэ билэбит. Эптэ. Аны туран ол хахалыы саҥарарбытыттан ол онтон ардыга куоракка иллэргэ кыбыстыы баар этэ орохчон. Дьэ куорат тулаһатаан дьэ нууччалыыһан ыраатаан дьэ сор-муҥ бөҕө буол пульпай диэн. О, ону ити үрдээх суох охсуулаах. Аны тылбытыгар, тылбытыгар биһиэхэ улахан бүүһүрүн алдьатыыны оҥорбута 39 сыллаахха биһиги Новгородов алпаабытыттан биһигини акаас бэйэ акаастаныахпыт биһигини оттон бүтүҥ диэн. Билиҥҥи кириллицын алфавитын киириитэ буолар. Кириллицын алфавита киирбитэ. Билиҥҥи алфавит биэх 39 сыллаах киирбитэ. Ити дорҕооно буквалара, ити дорҕоонноро Я, Ю, Ж эҥин диэннэр биэх урут этэ. Итилэр киирбиттэрэ С, били циркуль С эҥин диэн били азбуканы үөрэтэллэрэ оннук үөрэтэллэр этэ биһиэхэ. Эттэ ону ити киирдэ даҕаны биһи били хаҥарар тылбыт айахпыт иһинэн хамсааны уларыйан хаалар. Ол этэр били научная теорияҕа туох диэн аттылар артикулярная база диэн бу айаҕыҥ иһинэн хамсааны. Ол иһин бэҕэһээ бүтүн саха оҕото мин тылланарыгар билигин биһиэннэ билигин кыра оҕолор эттим. Ону нуучалыы хаҥардаллар аан бастакытын. Оччотугар били тылын олоруута атыннык олорон хаалар. Били тылын хамсааһына, обурдуутун били олоруута ол дорҕоону таһаарар албаһа атыннык олорор. Олор эппитим мин бэҕэһээ англичаны хайдах ыҥыраллар диэн тылларын таҥалайдара охсон диэн олораайт Окей, дьэ оҕа бу тыллара таҥалайдар Эн итиннэ хаҥарар хахалы тылгын таҥалайга охсарын. Хам мин доо бэлэгэн баабыт доо. Тылгы таҥаралым. Мен хам мен капсыягым. Мен тылгын таҥалай боннайым. Мен капсыягым. Хата баҕаһа курпутун көрүүнэтэ биир Ити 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 көттү. Ити омук аайы тылларын хамсаана туттуута атын атын. Онтон нуучча киэнин атын. Нуучалар хахалыы наһаа үчүгэйдик хаҥарбаттар бастаан үөрэтэллэр. Доҕорум дорообо, учугей, учугей, барыта учугей дииллэр дисибайт. Ити били бэйэлэрин аяктарын олорутан балла. Ото биһи оҕолорбутун эмиэ тылларын өстөрүн олорорго үөрэтэн кэбиһэбит. Онтон да кэлэн холобура туох кыра Здравствуйте, эн хахалыаҥ дорообо диэн. Здорово. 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 Дорообо. Здорово. Да ладно уж диэн баран аны кыбыстар. Аны биһи күлүөхпүт. Күлүөхпүт оҕолорбутун хаҥардахтар. Онтон кыбыстар уонна хахалыаҥ дьулуспатта буолан киирэн бар. Итинтэн тэйэр. Хахалыан арбата киниэхэ ыһыах диэн, алгыс диэн, сиэр диэн, итэҕэл диэн, той диэн букатын кини онно олох сүрдүү куттуун таласпат буолар. Хата онтон кини куттанар, дьиксинэр, кыбыстар, хаатар буолар. Ол кистэ буолбатах. Онтон бугу улаатар уонна мунарга барар. Эппитим дии, нуучча ылыммат, хах эмиэ ылыммат. Иккардыгар биир халлаан иккарда хаалар. Диит оҕолор бэйэлэрин уксаллар уонна бэйэлэр туһунан атын курдук буолаллар. Били эппитим курдук Кориольский диэри курдук буолан хаалаллар. Это атын эҥкэ тахсар. Мин итини билин үлэбинэн иҥин даҕаны ардыгар ити көндөһөн ыҥыраллар куоракка тэрилтэлэргэ ордук оскуолаларга, онно мин оскуола учууталларга ордук кэпсии сатыыбын, тиэрдэ сатыыбын, хайаан даҕаны эһиги оҕолору. Уо биһи оҕолорго олох тоҥ нууччалыы тыллаах оҕолор кэлэллэр дииллэр. Ону биһи хайыыбытый? Хайыахытый хаҥарда үөрэтиҥ тыллара айахтарын олоруута атынна хамсыырыгар иһэне кыһаллыҥ Уонна төрөппүттэргэ итини өйдөтүүлэтин үчүгэйдик ыытыахха наада этэ. Мин биир түгэни кэпсиим. Быйыл күһүн сиэммин оҕо аатыттан ылан кэлэн иһэммин, оптуобуһунан кэлэн иһэммин кыыһым куоракка олорор ылан кэлэн истим арай автобуска киһи элбиир баай. Онтон арай биир оҕо үчүгэй баайдык чобуу баайдык наһаа үчүгэйдик киһи манньыйа истэр кини хаҥардар. Көлөлө көлөлө итим массыына ол массыына бары наһаа кирдээхтэр бүтүннүү бары бадараан буолан хаалбыттар дии иҥин диир аны. Тихо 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 ийэтэ һин эдэрчи отуччалаах дуухайдаах кыыс тураахтыыр баайдык аныгылыы таҥастаах уонна тихо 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 онтон биһиги биһи сотору үтүөбүт да через одну остановку диэн диэн нууччалыы хардара Оны мин хардары ээ Арахсыччы дьоҥҥо хардара ити оҕоҕо эмиэ өйдөппүт киһи оҕотун хахалыы иччэ сүрдүк чобуоту хаҥырарын тоҕо кини нууччалыы үөрэтэ сатаатый. Онтон мин бэйэм манна хабаҕалаан таһаардылар. Бу арааһа Бу били отуччалаах кыыс куоракка кэлэн олохсуйбут, онно үчүгэй үлэ булбут, онно олорор эбит бадахтаах. Онтон оҕотун буллана эбээлээх эһэтигэр иитиллибит бадахтаах, онтуяттан киирбит. Оскуолаҕа киирээри муҥкалаах үчүгэй баар. Ону ол ийэтигэр тиийдэҕэ дии. Ону бу хахалыы тыыннаах олох дэриэбинэттэн кэлбит оҕону бу көрүҥ нууччалыыга көһөрөн эрэр ийэтэ. Мэктиэтигэр кыбыстамай диэххэ улахан аан уонна хардарар оҕотугар нууччалыы хардар хоруйдуура. Дити куһаан ол ийэтэ эбээппин эптин. Кини буллаҕына хитэрийдэ Чэ биир киһи инник аҥардыан биир ийэ, биир икки аҕа оннук буоллун диэбитэ дьэ. Биир икки эбэ, аны эбээлэрбит бааллар, эмиэ үрдээллээх тыллар. Тебе не холодно, да, сынок, диэхтииллэр ол хахалыы баай. Аннара э тулуучалыы хахалыы баай ахсыанынан эҥин. Вот. Оттон оҕолоро сиэннэр өйдөөбөттөрө буолуо булаахтыы эмиэ туһугар диэн кыһалҕабыла туһугар. Онон ити Дьэ, олох мин сабабын ити оҕолорбут онтон аны билигин уонта тахса ылынан дьэ иһэн үүрбааннан бу дойдубутун халайыахтара этэ халайыахтара хаама туллар тутаахтарбыт кинилэр буолуохтара дьэ оччотугар дьэ хайдах тыллаах дьон буолан тахсабыт ол иһин билигин тутатына эптэ тутатына олоҥхону чахчы илэ-бааччы диэбитин илэ-бааччы ылсан бэйэни күһэйэн туран ааҕыаххайыҥ уонна ити олоҥхо кэпсиир кэпсээнин үөрэтэ такайар үөрэҕин ылынарга эмиэ дьулуһуоххайыҥ. Онон ити олоҥхобутугар бары барыта баар. Аны мин бэҕэһээ быһаарбытым ону бу хаҥа истээччилэр бааллар ону хатылыырга күһэллэбит. Холобура маннык диэн. Олоҥхо айыы уонна абааһы хатыытарынан охсон тахсар. Мультик дуу, остуоруйа дуу, туора фантазия. Барыта тайыллаллар, иҥниллэр уонна тиллэллэр. Ол гынан Саха биир уратылаах диэбитим. Көнөтүнэн эппэт, кэтэхтээн, түгэхтээн, тугунан хирэйдээн, дьүһүннээн, эргитэн аҕалан этэрбит. Ол биһи тылбытыгар баар. Таала күрүүламмыт, быарын тарбыы олорор, быарын таарын тарбыы олорор дьиҥнээх. Буотахлар Это таалын түүнү манан арыйан көрбүтүм манан көрбүтүм кырыылаабыт. Хос сыҥах буолан бүт, маннык ыҥах булаабыт диэн. Кутурук маһа буола сылдьыма диэн. Онон ити ити барыта хамарытан эти ити туох диэн литературный термиҥэ метафора дэнэр. Ити биһиги тылбыт уратыта ити баайа буолар. Ол иһин ити туохтар сөҕөллөр атын омуктар эп. Хаха поэзията наһаа күүстээх диэн. Хаха олоҥхото тоҕо күүстээх? Тоҕо диэн киниэхэ метафора. Уобарастаан этии, атынынан дьүһүннээн этии наһаа баар тыл. Наһаа да баай тыллааххыт диэн олохто сөҕөллөр ити. Ол иһин күүстээх тыллаах. Дьэ биһи онтон акаастанан ити тылбытыттан олохтору киирэн хайаан атын тылы ылына сатыырбыт биир өттүнэн отон сөптөөх туох барбат. Үөһээ халалтаттан үөһээ халалтаны хэмэлээбэппин эрээри итинник сөптөөх үлэ барбат. Инник тэрээһиннэр буолбаттар кыдьыбаарыллаттар. Мин биир өҕөм. Өссө бииргэ онно тиийэхпит. Быйыл саха тылын учууталлара сийиэһэ диэн буолла. Бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи диэн. Һөр уонна ол хахыланна хаһан буолла? Ый быыһыгар буолла. Чымэһэ ону өлөөбүт. Нуучча тылын учууталлара, математика учууталлара иҥинэ эбитэ буолла буоллун даҕаны диэн. Бу ала чуо саха тылын учууталларын сийиэһэ бу ый быыһыгар буолбута бу туһаатта диэн. Ити ый уратытын түһүмэхтэрин туһунан онно кэпсэтиэхпит, ол миэхэ өйдөтөөрүҥэр, баҕар эппэтэхпин итиннэ ый быыһа диэн саха ханыырынан уонна билэринэн хаамай ыйааҕа уох, хаамай туруга уох, хаамай кутталлаах, дьиксиниилээх күн. Ай? Оны пүлүгүт диэн тылбаастыахха хаамай диэн тыл оттон биһиги хахалы диэҥҥэ туттубуппут. Ону итинник тутта үөрэммит тылбытын биһи туттуохпут сөп буолла диэн. Наскы диэнэн хахалыһан араатан сордоммокула ыстаан диэним хахалыһан остуол диэним остуол диир буллахпыт устуул диэним устуул диир бул. Онон ити олохсуйан хаалбыт тыллары биһиги хахалыһан арбытыгар тиийэн буллар тура биллэр тура оннук буолар була тряпка диибит тряпка диэн биллэр тура ол уонна туох диэхпит хиппиирдиэхпитин шоткабытын сиппиирдиэхпитигэр миэхэ холоону сиппиир диэн атымна талаҕынан ини оҥорбут оҥор хиппиир буолуон сөп буолла дии онон итиннигин туттуохпутун сөп ол эрэн ити дальше иҥин уже иҥин диэн тыллары холура биһа тылынан холбуйуох кэриҥнээхпит дьиҥэр онно кыахтаахпыт. Ол ити мин баарын эйиэхэ эппитим мин нуучча тылын ханнык нуучча тылын туттарбын эһиги да болҕойолорун диэн ону туттубакка буларга талаһыам диэммин ээ оччотугар киһи хахалыы хатаан кыайан мин бодоруорана хахалыы кыайан хаҥарар буолар эбит диэн онно кыахта диэн хөп дити Аҥардас тылбытыгар ыллаха. Дьэ, олоҥхобут. Олоҥхобут хас дойдулаах этэй? Үс. Үс дойдулаах. Бэҕэһээни кэпсэппит. Ону хатылаан эттэхпинэ, бу үс дойдуну хайда үөскээбитэй? Олоҥхоҕо барыта арылыччы уһуруллааччы. Аан бастаан үс сүдү күүс баар. Кинилэр мэлдьи бааллар. Кинилэр хаһан да өлбөттөр. Өрүү бааллар. Ол ханнык күүстэрбитий? Ол үрүҥ аар тойон. Били уолугар олорор уол оҕо олорорун саҕа урдаах уолуйан уһуктар улуутуйар улуу тойон диэн улуутуйар уонна арсан дуолайт. Арсан дуолай диэн абааһы абааһылар аҕалара. Ол дьэ кинилэр аан дойдуну былдьаспыттар диэбитим дии. Аан дойдуну былдьаспыттар уонна былдьаһаннар бэйэ-бэйэлэрин тохсуспуттар, кыргыспыттар. Ол кыргыһыылара да баар, биһиги ыгытан буллахпыт. Олох били фантастика киинэтин көрөр курдук. Туох да уотунан сэриилэһэллэр. Уотунан уһуту. Бу лазернай Хэрииһэптээхтэр курдук. Иннэ гынан ол нэстэ хайалар бүтүн уох буолан иһэллэр, сир дойду бүтүннүү хамсыыр. Дьэ туох да ынырык, били нууччалыы эттэххэ межпланетная война диэбит курдук. Ынырыктаах. Дьэ күн көстүбэт буолар, ый биллибэт буолар бүтүннүү хоп-хоро ыас бараан бүтүннүү хараҥа да буолан ылар, ол тунарха былыт да буолан ылар эҥин, барыта уот-күөс бүтүннүү туох да үрдээх. Ону ааҕа олороҥҥун бу өйгөр оҥорон көрөҕүн да. Уонна биһи аныгы дьон буоларбыт быһыытынан ханнык эрэ фантастика киинэтин көрбүппүтүн дуу, ханнык эрэ ойууну, уруһуйу көрбүппүтүн дуу, ол өйбүтүгэр тахсар. Уонна аныгы хара былыр хайа биллибэт көстүө быыкаан алаас түгэҕэр олорор оҕонньор ититэ хантан билэн инник дьон олоҥхолоон толлоһутан турда диэн хантан билбитий ким киниэхэ кэпсээбитий маннык буолуон сөбүй диэн маннык көтөҕүллүөххэ үһү диэн манна хардаҥанын ытыалыахха уонна эһиилиэххэ үһү диэн дьиктэр дьаныгы онтон ылаҥҥын Дьэ, дьэ бу дьон бу үс сүдү күүс сэриилээх охсуһаат таһатаан ким даҕаны ким да кими да кыайбат, онтон ыллаҕына кинилэр дьэ биир сөптөөх үбэҕэ кэлиэххэ дииллэр. Эйэлэһиэххэ уонна эйэнэн аан дойдуну үллэстэн кэбиэххэ дииллэр. Уонна үллэстэн кэбиһэллэр үөһээ орто аллараа дойду. Үөһээ дойдуга айыылар олороллор, орто дойдуга кыылы-сүөлү үүнээни үөскэтэллэр уонна иччилэри олохтууллар орто дойдуга уонна иннинэн сирэйдээх, ичээн эттээх иэгэйэр икки атахтааҕы олохтууллар. Ол иэгэйэр икки атахтаахха булгу диэн аан бастаан этэллэр. Аамай дьиктитэ урааҥхай саханы. Ол иһин олоҥхоҕо саханы этин Түҥ былыр сир үөскүөҕүттэн ыла, бу олох баар буолуоҕуттан ыла баарбыт бэйэҕэ халар дииллэр. Онтон бу эргиччи сай олох эрдэҕинэ диэн, онтон тоҥ бууһук үйэтэ кэлбитэ диэн, муус бууһук. Ол эбэтэр билиҥҥи дьону билэбит ледниковый период диэбит. Ол ол кэлбитэ, ол тоҥ бууһук үйэтигэр үөскээбит омуктар тоҥ уустар диэн. Тоҥ үйэ дьоно диэн. Ол иһин тоҥ уустар. Итинтэн тахсан кэлэр тоҥус диэн тыл. Тоҥустар диэн. Ол аата сахалар биһиги тоҥустардааҕар эрдэ үөскээбиппит диэн. Эрдэ баар буолбуппут. Ол иһин нуучалара иннэ диибит биһиги. Тоҥ нуучча диэт дьон. Ол тоҥ нуучча дьоно хантан. Ол мен оҕолор тоҥ нуучча буолан хаалла, ханыы букатын билбэт буолла. Ити тоҥ бэтэрээ дьон диэн. Дьикти. Саха бэйэтин олохтун былыргынан ааҕар. Оо, онон, онон ити холобура иһи ити биир дойдулаахтаргыт эмиэ мин олох ытыктыыр дьонум эпчэ олох уратытык атыннык көрөр анаарар дьонно бааллар кэнтик Тумус Мэхээлэ Баанай Баһылай эпти олох уратытык көрөр дьиҥ сахалыы мэйиилээх дьоннор анаарыылаах дьоннор эпти онон оттон саха чахчы даҕаны бу төрөөбүт төрүт сирэ бу мантан улахан арахсыбатаҕа онон ити ити хаһан эрэ бу олоҥхобутугар этиллэрин курдук хаһан эрэ хаһан эрэ кэрэһэлэнэн биллэн көстөн тахсыаҕа бу ыччаттарбыт ити эйгэни үчүгэй хасыһан билэн киирэн барыахтара уонна билигин дьэ хаамай киһи тирэнэрэ уонна эрэнэрэ диэн баар буолла доҕоттор наһаа күүстээх наукаҕа эйгэ халаа генетика диэн тохтону мэлдьэһэр кыаҕа буолар генетика диэн киһи ДНК-тынан киһи килиэткэлэринэн ханан хантан этэргэл хантан хааннаа кимтэн кимнээх туохтан тууралааҕа барыта онон көстөн кэлэр диибэр. Хөп дьоло курдук өтөн Бу аан дойдуну үллэһиннилэр, үөһэ дойдуга эппитин курдук бэҕэһээппитин үрүҥ аар тойон хаалар уонна улуу тойон улуу тойон. Улуу тойон улуу тойон олох хоҕуруу халлааҥҥа олорор, ким үрүҥ аар тойон илин халлааҥҥа олорор. Онтон Арсан Дуолайга хаалаһатаабытын кинини били дьоҥҥо куһаҕаны оҥорорун иһин үрүҥ аар тойон аллараа түһэрэн кэлиэ, аллараа олорбут. Уонна эппитим маннык диэбитим. Дьоно ортот бу аан дойдуга, үс дойдуга араас биис уустар олороллор. Ону олоҥхоҕо этиллэр. Былыргы түҥ былыргы Дьулуруйан Ньургун Боотурга Көстөкүүн Оруоһун диэн Оруосин диэн туоруллара Оруоһун диэн киһи суруйбут биир Дьүлэй нэһилиэгиттэн Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгиттэн уонна Эдуард Карлович Пекарскай биэрбит Хэп ити 19 үйэҕэ суруйбут олоҥхону суруйан ылбыта. Ол онно маннык диэн этиллэр. Үөһэ халлааҥҥа 39 биис ууһа. Орто дойдуга 33 бииһин ууһа. Аллараа дойдуга сүүрбэһэт да биис ууһа олорор. Итини 39 33-кэ онно сүүрбэһэттэн эптэхэ 99 тахсар. Хахаҕа 99 диэн хаамай диэххэ ытык ахсаан ытык ахсаан Сүүс диэн муҥур диэн бүттүм диэн өллүм диэн бүттүм диэн ону биһиги ити ахсааннарга эмиэ билигин билбэппит сүүскэ диэри олор диэн булар сүһүөҕүҥ уйарын тухары сүрэҕиҥ тэбэрин тухары Хитэрэти маннык диэххэ, 99 туолан баран 100 сааска 100 күнүн түтүһэн үлээр диэтэхпитинэ да иһин бассыатара. Сүүс диэн хаан тут көрүҥ өйдүүгү тэптэ. Улуу эсэһи. 99-тан ордук эһэн өлөрдө. Оннук кэпсээҥҥэ оҕону. Хуох, уонна сүүһүлэр булан улат улахан аньыы диэн. Аныы диэн. Аны айыы диэн тылы бэҕэһээми быһаарбытым хатылыым ити. Хаха дьон анаарбыт үйэбит. Мин улуус аайы илдьэн этэбин итини дьоҥҥо. Ай диэн тылын төрдө ай, нууччалыыта творить диэн. Ону барытын айар, ол иһин айыыларын диэн айан таары. Киһи үчүгэй айар, оҥорор. Ол гынан баран куһаҕаны эмиэ оҥоруохха бэрт. Оны хахайыр уонна айыы диэбэт. Кириэмин тыттар уонна муннунан аньыы диир. Аньыы. Аньыы даҕаны диир. Ону биһиги билигин бутуйабыт. Айыылар, айыы киһитэ, айыы тыына, маны оҥорор айыы, инники нымаҥ айыыны тыллаһыма. Оҕом өйдөбөт. Айыы эмиэ да үчүгэй эмиэ баан диэтим. Хайдах хайдах. Дьиҥэр аньыы диэн, грех диэн, аньыы диэн. Ону өйдүөхпүн араарыах кэриҥнээхпит биһиги. Ол. Дьэ, онон буллаҕына бу көрүҥ эрэ ити 99 сиэн эппитим дии ити хаана ытык. Күүс диэн муҥур. Итинэн сиэттэрэн эттэхэ, бу чуолкай уох ахсаан чуолку. Мин бэйэти кэпсээбитим хат тоҕо дьэ бэйэҕин дьыбатахтан баар. Бу маны эйгэни билэр олох ордук Бүгүн биһи бииргэ ылбыт болдьохтоохпут кэпсэтэр элэһэр кыахтаахпыт. Үс, сэттэ, тоҕус диэн ытык ахсааннар батты дии. Ити атын омуктарга эмиэ бар. Нууччаларга кытта бар. Три девятого царствия. Хеттэтэ кээмэйдээх уонна биирдэ христиан нуучча хоһооно баар эмиэ. Эттэ. Онон ити туох буолбатах ити чахчы күүстээх ураты ахсааннар. Нууччалыы такая магическая диэхтээччи. Магическая ахсааннар буолаллар. Ону онтон Барда 12, 13 диэн кэллэ аны. 13 диэн. 13 диэн ахсаан да Ити дьиҥэр хахаҕа былыр үтүө ахсаанынан биллэр этэ. Үтүө ахсаан. Үтүө ахсаан. 13 диэн. Үтүө. Ону биһиги Дьобуруопа омуктарыттан ылбыппыт. Итини билин күн-дьыл туһунан кэпсэтиибитигэр эмиэ итини ахтан ылыахпыт сөп диэн. Холобура манна былыр былыргы хууннар биһи өбүгэлэрбит түүрдэр дииллэр дии түүрдэр өбүгэлэрэ хууннар ону биһи оскуола остуоруйа биридимиэттэргэ биһи үөрэтэн билэбит ол хууннар хыллара биир төгүрүк хыллара 13 ыйдаах этэ 13 ыйдаах уонна ол хылларын түмүктээннэр кинилэр саҕыч диэн улахан түһүлгэни тэрийэллэр билигин отон нууччалыы уруйаллар сагыч диэн уруйаллар нууччалыы дигэн булана хахалыытыгар таһаар тахсаллара саҕы ыс диэн саҕы ыс саҕы диэн тыл төрдө сах диэн бу нүөлгэ ким Уткин үлэтэ эмиэ баар диэн сах үйэтэ диэн ити эргиччи хайыннаах кэм, хах кэмэ диэн булар, сах үйэтэ. Били ледниковай период диэппит ол кэлиэн иннинээҕи кэм, эргиччи хайынна. Олоҥхобут барыта оннук, хаһааннан да кыһын диэн кэлбэт, ону төрөөбүт. Дьикти. Ол ол сахтааҕы кэм олоҥхоҕо дьүһүйүллэр, кэпсэнэр. Ону сах диэн буллаҕына, ол аата күн диэн. Онон да биһи сахаларбыт диэбит сах оҕолорубут диэн этии буолар диэн үөрэхтээхтэр суруйаллара мен ону кытта толору билинэбин онно билинэбин олох эпкэтээттиибин. Ол иһин биһи таҥарабыт күн. Биһи күн таҥаралаахпыт. Биһиэхэ барыта күн. Олоҥхоҕо толору этиллээри. Олоҥхо дьоруойа өлөөрү гыннаҕына Аан бастаан, от үһүйээннэргэ да баар, хаха киһитэ аан бастаан күнү көрдөрүҥ уонна күнү кытта бу тыына быстыан иннинэ күнүн кытта бастаан бырастыылаһар. Үрүҥ күнүм бырастыы. Дьол кэнниттэн оҕолорун, дьонун кытта бырастыылаһар. Онтон баар диye, туох диэн, күммүт туллара күөһэҥҥэ быстара буолла дии. Онон дьэ күн буолуҥ, ый буолуҥ, абыраан, быыһааҥ диэн. Олоҥхо мээлэҕэ этиллибэт күн төрүөбүт көмүс хайата, ый төрүөбүт ытык хайата диэн. Ити мээлэҕэ эмиэ этиллибит. Ону ити халлаан эттиктэригэр эмэ кэпсэтэн итиннэ тиийиэхпит сөп, итиннэ үйэ тиийиэхпит. Наһаа дьикти ити халлаан эттиктэрин улустарын кэпсэттэхпинэ, хаха хайдах анаарар, хайдах билэр этэ диэҥҥэ. Ол ону ити күн, дьэ олох дьикти. Ону ити Үрүҥ Айыы Тойон, Үрүҥ Аар Тойон диэн ити күн уобараһа. Күн, күн уобараһа дьиҥэр. Аны Үрүҥ Аар, Үрүҥ Айыы диэни билигин мөккүһүү буолар. Дьэ, ким Владимир Алексеевич Кондаков үөрэҕин тутуһааччы өттүлэрэ Үрүҥ Аар Тойон дииллэр, Аар диэни туталлар. Онтон ким киэнин, Тэрис киэнин тутааччылар Үрүҥ Айыы Тойон дииллэр. Дьэ мин итини хайдах-хайдаҕый диэммин тус бэйэм эмиэ үөрэх учуонайдар суруйбуттарын үрдүнэн ону аахтарбын. Чэ мин били хаха бэйэтэ тутан хабан сүүстэстибиттээ биирдэ көрбүт ордук диэбиккэ дылы ыламмын Пекарскай тылдьытын ыламмын көрбүтүм. Халыҥ били үс тоннаах тылдьыттаахтын халыҥ повестка тахсыбыт. Ону көрбүтүм Үрүҥ Айыы Тойон высшее божество игин диэн үчүгэй баатыбатын баар. Онтон Үрүҥ Аар диэн ылан көрдүм. Бу хоруйбутун ылан. Ала-чуо эмиэ оннук быһааран кэбиспит. Ону хайаларын даҕаны ордук үрдүк, ордук чорбойор диэн эппэтэх. Быһаарыыта тэбистэ. Или нуучалыыта копиялыы диэн буолан, бу быһаарыыты манна аҕалан копиялаан эмиэ уларыппакка диэн курдук буолла. Оччотугар буллаҕына онтон бэйэм ити үлэлэри ааҕан, Кондаков кинигэлэрин уруйууларын ааҕан, Тэрискиэнин ааҕан, атын үөрэхтээх учуонайдары ааҕаммын, ити итэҕэл өттүгэрин үлэлээбиттэр ааҕан, бу уруккулары да ааҕан, Кулаковы, Серошевскайын, Трошанскайын үлэлэрин барытын ити Ионов уруйууларын аахпытым. Ол Ксенофонтов ураан хаахаларын даҕаны ааҕан, ити Эргиһис үлэлэрин ааҕан, бараммын мин туох диэн өйдүүрүм кэлтим. Хаан өйдүк үрүҥ аар диэн. Мылатыан Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотуругар эмиэ высшее божество диэн нууччалыы эптэр. Хаан өйдүк киниэхэ үрүҥ аар диир. Үрүҥ айыы диэбэ. Онон үрүҥ аар тойон диэн. Аны итини ким диэн баар? Захарова Агафья Еремеевна учууталым этэ. Миигин университекка үөрэппитэ. Оҕо литературата диэн ыйгар. Аатын умнаабыстым. Ол Агафья Еремеевна бэйэтин үлэтигэр буоллаҕына кини маннык диэн. Үрүҥ аар айыы тойон диэн иккиэннэрин холбоон. Эмиэ эһэм курдук. Ким да кинини кытта мөккүспэт. Икки киттилэр. Ону таһах итэҕэлэ дьиҥэ билин түмүллэн урукка-бичиккэ киирэн бу канон буолара буоллар диэн этии наһаа олохтоох. Оччотугар биһи мөккүспэххэбит, уҥа-хаҥас дайбаабаххабыт, кэм биир сүрүнү тутуһаммыт биир хүннүлээх буолуо диэтилэр. Ити атын омуктар курдук. Ол ону булгу итин аҥардас ити үрүҥ аар үрүҥ айыы диэҥҥитэ хайдыһа иллэрбит эмиэ ити даҕаны хайдара оччотооҕу оччо бэрт Ону ити үтү бэрт үлэ ирдэнэр. Ол иһин мин бу Өндүрэ бу түмүү диэн эйгэни тэрийэн түмүү хоруга диэн бу бүлүүһүнньүттэн Ол арҕаа диэкиттэн уһук улуустан, Һунтаартан бу Хаха түөлбэлээн олорор ириттэн бурдук таҥнары арҕааттан илин диэки барарбыт олох сөп диэн. Аны билигин ити арҕаа улуустарын онтон илин нэһилиэктэринэн хоту илин баран иһэхпит. Миэхэ бүтэ. Дьэ, Аны биһиги Дьааҥыга Верхоянскайга тиийбит этэ, аатар эрэ диэбитим. Биһи мин дойдум хотугулуу илиим буоллаҕа да. Онон ол курдук барыахпыт дьон. Аны тоҕо диэтэ хаха майгыта иһиэрэ, арҕааттан илин күн диэки талаһыы, биһи тахсар ааммытыгын барыта илин диэки күнү көрсө тахсар буоллахпыт. Барыта күн, эппитим да күн таҥара, күн таҥара барыта. Ол иһин аны ол иһин биһи тоҕо уоппутугар түһүүгүрүйэбит, тоҕо ас Ити күн сорҕото буоллаҕа уот өлүн-аабыппытаҕа ытык иччи уох аабы сүдү күүс уол онон итини эмиэ таба өйдүөх кэриҥнээхпит сөп дьэ тугу этэн испиппиний иннэ маны халыйарым да элбэҕи өрүбэт чэ туох эрэ хардары саалан эниэн кэпсээммиттэр онон ити бу үрүҥ аар тойон Үөһээ дойдуну, Орто дойдуну Улуу Улуу Тойоҥҥо биэрэллэр, эн күөл иһиттииллэр. Онуоха туран Улуу Улуу Тойон этэр: «Бээрэ бу Орто дойдум иэгиэрик атахтааҕа ыалдьыа туттуо, арааска холоһутуллуоҕа, онон кинилэри көрөр-истэр, ыйар-кэрдэр дьон наадалар, оннук идэлээх, эйгэлээх дьон наадалар» диэн Улуу Улуу Тойон уустары, уйуттары, удаҕаттары айан түһэр дьоҥҥо. Онон кинилэр улуу тойонтон, улуу суорун да диэн ардыгар этиллэллэр диэн миитин ханарыталлар Итинтэн тардыылаахтар, ол иһин күүстээхтэр. Аны сорох сорох олоҥхоҕо буллаҕына уоту эмиэ улуутуйар улуу тойон биэрбитэ диэн өйдөбүл баар. Ол гынан баран үгүс олоҥхолорго маннык диэн этилэр: уот иччитэ бу үрүҥ аар тойон ылгын уола этэ диэн, кыра уола диэн. Сорох олоҥхоҕо үрүҥ аар тойон улахан уола этэ диэн. Аны Өксөкүлээх Өлөксөй научный труды диэн 79 сыллаахха тахсыбыт кинигэтигэр онно мин били нууччалыы суруйар, суруга барда. галлюцинациялаабытым диир. Ол галлюцинациялаан бараммын мин уот иччитин кытта кэпсэппитим. Илэ курдук этэ диэн уруйар диэн. Онно кини уот иччитэ миэхэ эппитэ, мин киниттэн ыйыппытым, эн хантан хааннааххын, туохтан төрүттээххиний диэн ону мин мин ханныктан айыыттан, таҥараттан төрүтүм уох, мин бэйэм бэйэбэр айыллыбытым уонна бэйэм бэйэбинэн баарбын диэн эппитэ. Уонна онно нууччалыы суруйбут кини сирэйэ туох диэн облик был очень симпатичный, очень симпатичный. Онно наһаа үчүгэй көстүүлээх, мөссүөннээх киһи, оттон киһи дьүһүннээх этэ диэн. Уонна наһаа кырдьаҕас буолбатах, эдэр эмиэ буолбатах, аҕамсыйбыт эр киһи диэн кини этэр. Ону оттон хахаҕа туох диэн өйдөбүл баар? Били аһаҕас эттээх диэн баар, этиттэрэр диэн өйдөбүл баар. Били мэнэрик диэн баар, мэнэриктэр. Ону били хэбиэскэҕин ити психически ненормальные диэн курдук, психически ыарыылаахтар диэн этэ. Ол кэннэ марахахха итини мэнэриктэри булгу иирээкилэргэ олоххолообот. Хахаҕа иирээки диэн тыл баар. Ол аты чахчыыла иирбит дьону иирбит дьон диир буллахтара эптэ. Онто бу мэнэриктэр диэн олох атыннык ама дьоннор эптэ. Били нууччалыыта туох диэтик нормальный диэтик дьону мин ама диибин. Ама дьон эрээрилэр бу хайдах эрэ киһи үөйбэтэх ахтыбатах өттүттэн хайа эрэ иччи дуу биитэр ханныгар хаһан эрэ өлбүт өбүгэлэрин дуу этиитинэн кэпсээн-ипсээн маннык буолар, инник буолар итини көрдүүллэр маннык туттан-хаптан сылдьар буолбут. Уонна бу мен элбики туоһан арбытын иэппитин бэйэтэ да өйдөөбөт билбэт. Дьону ылынаахтыыллар. Онон те уонна ойуун даҕаны удаҕан даҕаны идэлээх дьоннор булгу эттэнэллэр диэн баар. эттэниилэрэ дьоҥ аты ыалдьаллар. Ити билигин эмиэ бу WhatsApp-ка, Instagram-ҥа иннэ манна эмиэ тахсар дии били кэм айдарыылаах дьон оҕолор иһин баар буолумналар үөскээмнэлэр киһи диэн ол оно эмиэ этэллэр наһаа улаханнык ыалдьыбыппыт дииллэр ханнык эрэ куоракка ханнара элбэх баайа тэрээһин ааспыппыт иҥин дииллэр ол туору түһээбиппит көрбүппүт иҥин дииллэр ити буолуон сөп тоҕо диэтэххэ нууччалыы эттэххэ чудо диэн, дьикти диэн киһи билбэтэх өрүтэ диэн бу орто туруу бараан дойдуга эрэ буолбакка бүтүн аан ийэ дайдыга үрдээх улахан элбэх. Онон ити ити эйгэни барытын ол хахайдүүрүнэн улуутуйар улуу тойон көрөн истэн олорор. Аны улуутуйар улуу тойон буоллаҕына туох икки өрүттээх. Кинини ким диэн Тарашанскай үлэтигэр суруйарыгар быллаана «Это не божество, это дьявол» диэн суруйбут. Ол курдук кини айыы диэн айыы диэн ылынар. Барыта айдаҕын ол кинен баран он Тарашанского он же карает очень жестко диэн Ол аата наһаа кытаанах хабыр Били туох диэн Иван Грозный диэбит курдук эбдьэн үрдэх хабыр, үрдэх уордаах Тиран буолар. Оннук суоҕа. Тиран буолтах кини ирдэбилэ оннук эбит. Били туох диэн кини үчүгэйи баҕарар дьоҥҥо үтүөнү биэрэр, ол кэннэ эн ол үтүөнү кэстэххинэ эйигин чэ хэрэтии биэрэбин, онтон быыгабар биэрэбин диэбэт. Кини тута ылла даҕаны тута эйигин били дьарыйар диэбиккэ күүскэ кытаанахтык дьарыйар. Дьарыйаллар. Диэн өйдүүр атка холобура. Ол кэннэ мана дьиктитэ уон куһааны маннык диэннээххэ эмиэ ойохтоох, кыргыттардаах, оҕолордоох, һылгылаах, ынахтаах, онтон дьиибэ баайа ынахтары бар кытарахтаар, биэлэрэ эмиэ кытарахтаар, дьикти баайа. Кыргыттара эмиэ кытарахтаар. Оннук чыгырында, бары улахан дьоммут онон оҕолор кинне дьон хайаан кэпсиэхпин кинем. Ол илэ бааччы уһуруллан идлэр оннук, ойуунускай дьэкиэлигэр. Онон дьикти баай, ураты баайы айыы. Ону дьэ билигин би аныгы дьон быһыытынан маннык араҥалаан ханаан көрөр. Киһи киһи. Бile асхарының билет ол үчү үчүгэй киһи суох диэбитигэр дылы. Ол үчү үчүгэй киһи кырдьык суох, ол үчү куһаҕан киһи Олох куһаҕан киһи хин биир үчүгэй аналаах. Биир да киһи дьэ Һуу, мин дьэ улаатан биир да оҕо, эбэтэр биир да киһи, эр киһи буолан да баран, эбэтэр бүтүн дьахтар да буолан баран, иитэн-хотон баран. Аата мин куһаҕаны куһаҕаны ынырыгы оҥороммун хаайыыга ыттарбын аата абыраныам да этэ диэбиккэ уоҕа чахчы. Чахчы бары үчүгэйгэ таласпыттара. Бары үчүгэйгэ таласпыттара. Киһиэхэ талаһыы үчүгэйгэ талаһыы диэн баар. Үчүгэйи оҥоруу диэн сүрдээх уустук, куһаҕаны оҥоруу диэн сүрдээх будургу. Бостуолу алдьат диэтэхтэринэ мин биир-икки мүнүүтэйинэ били алдьатан бүтэриэм этим. Үөһэ көтөҕө-көтөҕө тамнаатахпына ханна барыаҕай диэн алдьаннаран биллэр атар Онтон оҥор диэтэхтэринэ ким билэр да хас күнү быһа оҥорорунан тыллы төлөһүр омун баба диэн тыллар. Анаак онон онтон үчүгэйгэ талаһан иитиллии диэн эмиэ оннук уустуктардаах үчүгэй буолук курдук. Онтон чэ куһаҕаҥҥа хутуллуу диэн олох. Бүгүн киэһэ маҕаһыыттан тиэммин аргатылаһан бараммын, чааһынан аргатылааммын иһэн кэбистэм туаанньыгы курдукпун. Чааска тиийбэтинэ отон итиргем уонна айдааммын тардыам үчүгэй буолбаппын. Онто туох үчүгэйи оҥороммун хайҕал ылаары гыннахпына мин ыллыырга үөрэниэм, хоһоон айарга дуу, тугу эрэ уһанарга дуу, иистэнэргэ дуу, үчүгэйдик астыырга дуу, оҕолорбун үчүгэйдик хас эмэ хыл, хас эмэ болдьох эрэйиллэр буоллар онно олоҕуҥ онно барар. Оннук. Это киһи ол иһин үчүгэйгэ талар. Дьэ ону ити киһи үчүгэй үтүө даҕаны, мөккү даҕаны өрүттэрин олоххо баар кырдык хараҥа ити кардынан борук-сорук диэн баар. Ол ону көрдөрөр айыыланар. Тоҕо диэтэххэ, үрүҥ аар тойон, өрүү ырдык, арсан дуолай, Өрүү мөккү, куһаҕан, хараҥа күүс. Бу ырдык күүс, бу хараҥа. Ити кардынан борук баар. Эмиэ да ырдык, эмиэ да хараҥа, ити кардынан. Онон ити күүһү көрдөрөр. Үс диэн сахаҕа туох да наһаа ытык. Ол иһин саха бэйэтин этэр эбит. Үс саха диэн итини этэр. Үс саха үөскэҕэ ити үс сүдү күүс айда диэн. Киһиэхэ эмиэ баара баар. Үрүҥ айыы, үрүҥ аар санаа эмиэ баар. Уонна эмиэ уордаах били уол уһукту уол уһукта диэмээн аатыллыбат. Киэхэ өмүрэх майгы эмиэ баар. Төһө да улахан тойон, төһө даҕаны үөрэхтээх, төһө да культуралаах ардыгар өмүрэн соһуйан баһымахтык тыллаһан кэбиһиэн сөп. Маатыралаан да кэбиһиэн сөп. Үрдээх улахан дьоһун киһи дьаһанаабытын эптэ. Онон тумуллан ити уол уһуктар улуу тойон диэн ити димээн этиллиэ Оччотугар манна ханаан көрөһөн психология диэн баар дии. Биһиги барахаттар кырдьыктар наһаа да психология үөрэҕэ диэни наука диэни итайан таһаарбыттар ыппатты дии. Онон дии уратылар. Онтон Орто дойдуга дьити аны иччилэр диэни айдылар. Аны ол айыахтарын айыылар айаллар аны бэйэлэрэ. Көрүҥ эрэ, олоҥхоҕо уһуруллаайлар, мин ону этэбин дэ. Одун хааны, дьылҕа хааны, таҥха хааны, билгэ хааны айаллар. Уонна этэллэр, биһи ол дьон эһэргэни дьаһайа сылдьыахпыт дуо? Бу айыылар оҥордуннар, дьаһайдыннар диэн. Инньэ гынан биһиги туох бар олохпут барыта кинилэргэ бэриллэн хаалла. Билгэ хаан, таҥха хаан, дьылҕа хаан, одун хаан биһини көрөллөр истэллэр. Ол иһин биһи дьылҕабыт инник, төлкөбүт маннык, таҥхаланыыбыт маннык диэн булаһаллар. Ол иһин билгэлэниин диэн. Онтон хаан дииллэрин барыта. Хаан диэн тойон диэн өйдөбүлгэ биир өттүн хас да буолтала хаан диэн. Иккис өттүнэн була кровь диэххэ утум утум удьуор генетическая информация диэн курдук өйдөбүлгэ хаан. Онон утумнаан диэн. Эн киһи буоллуҥ уонна киһи майгытынан олор уонна эн киһигин ол эн киһини төрөт диэн. Эн ытыс үөһүн ону маны атыны төрөтүмэ диэн. Уонна оннук кубулутума диэн. Били туох диэн этэ, били фантастика, ужас киинэлэргэ туох тэнэллэр этэ. Туора кыыс буолааллар, киһи буола туох диэн этэ. Трансформер. Вот, трансформер. Оборотень диэн, оборотень диэн. Оборотень буолумаҥ диэн этэллэр. Трансформер диэн этэ били туох массыына туруола деген этэллэр. Оборотень диэн. Оннук курдук, эп Онтон аллараа дойду Арсан Дуолай эмиэ ойохтоох. Аны олох дьиктитэ диэн Тулумах диэн олох суох. Булумах диэн. Бары эрдээхтэр, бары ойохтоохтор, бары оҕолоохтор, ууллаахтар. Бары бile хаайысты, хаайысы сүүһү тайма оннук маннык элбэх. Барылар. Абааһы да буллун, айыы да буллун, барыларыгар баар. О. Оттон оттон ити ойохтоох буолан тоҕо орто дойдуттан кэлэн кыыс уоран барар дьонно. Һэп. Ону буллаҕына дьити баар, дьитиннэ тиийиэхпит һэп. Ону буллаҕына маннык гыналлар. Хахаҕа маннык диэн өйдөбүл баар. Көр, кыыс оҕо омук анала диэн баар. Диэн оннук өйдөбүл баар. Ол аата хааны уларытыы диэн өйдөбүл. Омук диэн буолла даҕаны, ол аата ханнык эрэ грузин да, армян да ханнык эрэ тоҥусуун диэн буолуохтаах буолбатах. Омук диэн ол аата атын уус диэн өйдөбүлгэ этиллэр эп диэн. Ол ону өйдөөн биһиги Онон хайааннан ол кимиэхэ эрэ монголго бэрмээҥҥэ кимиэхэ эрэ эргэ тахсыахтаахпыт диэн мин санаамаҥ онну оннума. Ол ону ону Аны ыллаана ол иһин итинник ыыттарыы баар. Ол эрэн наһаа барыы баар буолар. Ити улуу кудаҥсаҕа улуу кудаҥсытыгар илэ бааччы урууллаан дьэччэ. Дьэ били улуу кудаҥса киһиттэн эрэ бэт буолаары кыыһын хайыырый улуу тойор улуу тойон уолугар хайыыр ыыттыыр була. Ону ыыттыыр. Дьэ кини аҕай буолан дьэ били туох улуу улуу тойон дүҥүрдээх буолан, түҥүрдээх буолан дьэ кинигэ иһиттэн ордук буолаары эттэ. Ол иэдээн бөҕө буолар дьэ. Аны үөһээ дойду уолаттара үрдээх булчуттар эбит. Ол аата ити улуу тойон уолаттар эбит. Үөһээ дойду уолаттара диэн. Үһүйээннэргэ да бааллар, олоҥхоҕо да баар эбит, сорох олоҥхолорго. Кинилэр булчуттар уонна ити Млечный путь диэн баар дии. Итини халлаан сиигэ дииллэр биитэр үөһээ дойду уолун хайыһарын суола. Ону дьол чаҕылыҥнаан киирэн бардаҕына туохтар оҕонньоттор дьиэлэргэ киирэн кыргыттары кэлэтэллэр уонна буойаллар. Дьэ Үөһэ халлаан, үөһэ дойду уолун хайыһарын суола туох тала-чуо көстөр буолбут кыргыттар ыалдьабытын кэтиҥ эрэ диибин. Ол була үһүйээҥҥи тылын хаата этэллэринэн үөһэ дойду уолаттара орто туруу бараан дойдуга түһэннэр дьон киһи кыргыттарын тутан ылан бэйэлэрин аттарынан утутан кэбиһэн бараннар оҕо оҥорон баран баран хаалаллар. Ол иһин Үөһээ дойду уолаттарыттан оҕолоноллор, Орто дойду кыргыттара. Ол оҕолоннохторо, ол оҕолоро сүрдээх ураты күүстээх, ураты дьоҕурдаах, биитэр ханнык аҕа ууһун төрдө ууһа буолар дьон төрүүллэр диэн буолар эбит. Үһүйээннэргэ баар, олоҥхоһут да баар. Ол иһин ити хэрэтээхтииллэр эбит. Аны туран ити эппитим дии туох диэн улуутуйа улуутуйа буолаттара оннук гына буллахта орто дойдуттан ойоххо дьүүр буоллахтарына бэйэлэрин аны кыргыттар бары кытарахтар диэбитим батта Эмиэ дьикти онтон удуоруйа утумнаан уһуох кэриҥнээх буолар буоллаҕа. Ол иһин ити баҕара эбитэ дуу эмиэ ити дьиктилээх баай. Онуоха аны абааһы уолаттар эмиэ көҕүйсэн тураллар. Бэйэ орто дойду кыргыттарыгар кинилэр дураһыналлар эмиэ. Эмиэ кытарахтар кыргыттара, уолаттара эмиэ оннуктар уонна дьэ ол айыы кыргыттарыгар дураһыналлар эп Аны ону көрүөтүн олоҥхоҕо маннык буолар да олоҥхоҕо Ойуунускай кинигэр маннык дьэ бииргэ бile хаха саарын тойону сабыйа баай хотуну иккиэннэрин дьэ бу орто дойдуга түһэҥҥит хаханы уонна дьону киһи киһини үөскэтэр дьон киһи төрдө буолуҥ диэн түһэрэллэр түстүлэр Түһэн бараннар уонна таптаһаллар, ол иһин Ойуунускайга толору хоруйдугу хайдах таптаспыттара иннээттэ барыта һэп уусуран интэриэһинэй олох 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 баар туга ирдэбилэ онтон туран дьэ хабыйа баай хотун аны дьэ буос буола мотоҥнуур хат буолан ханаҥныыр эптэ уонна төлүүр кэмэ кэлэн дьэ төлүүр бастаан били күн дьирибинэ диэн уол төлүүр Ол төрөөт уордайбытынан төрөөн түһэр уордаах уол түһэр манан тутуохтаах баттаҕа уһун эптэ суохтаах. Ол түһээт үҥкүрүскүнэн ийэтин киэлититтэн түһэн кэлээт үҥкүрүскүнэн баран Аанынан таһырдьа ыстанан эрдэҕинэ аҕата харбааннар уону уол оҕону куоттара илиэх бэйэм уолуо дуу дьэ баран сириигэ һуулаан кэбиһэр. Ол гынан уонна дьэ ол били ойоҕун диэки хайыспыта доҕоор ойоҕо ойоҕо аны кыыс оҕо төрөөн кыыра сытар кыыс оҕо төрөөбүтэ уола уоттаах кыырымтаҕа ол туйаарымар буотула Дьон эмиэ һуулааннар, тириигэ һуулааннар тустууна тараллартан ийэлэрэ буолуохсутана уҥа эмиийигэр уолун хаҥа эмиийигэр кыыһын эмтэрэр, аны дьэ оҕолор умуннаахтык эмэллэр уонна дьэ бу ийэлэрэ олох көҕөрөн барыар диэри барыта тоҥуран киирэн баран уонна бу тула тарбаҕын тарбахтарын сабыйа баай хотун тарбахтара харааран киирэн төбөтө харааран киирэн онуоха дьэ нэһиилэ уһун тардан тохтотон оннук омуннаах ола төрүүллэр ити эмиэ бэйэтэ туспа атын этэ уратылаахтык этэ дьон тонулааталлар онтон күн дьирибинэ туран наараны манныгына айдаанар Дьэ, кыаҕырар, ээни хабырҕайыттан соһоллор буолар, тайаҕын таах тутаһыллар буолар уонна дьэ айдаана. Дьэ мин балтым улаатта, дьонон аллараа дойду ааттаахтара хаһан ааттаан суоллаан дьэ мин балтыбын ойоҕуна кэпсэтэ кэлэҕитий. Дьэ мин курдук киһини кытта сүөҕэн тохсуга иэҥҥитэ хастыам этэ дэгэлэргэ буолла дьэ үөһээ дойдуна дьэ үтүө уолаттарга аһан түһэҕитий мин биһиэхэ күтүөттүү мин дьиэйини сүөҕайдык хайа эрэ курдук үҥкүүтүөм эбитэ буолла дии дьэ ол гына турдаҕына биллээһини көрсөөхтүмүтэ дьэ абааһы буола кэлэр ыйыстахана ол кэлиитэ хурдуута доҕоттору олохтуох туох диэххэ космическай хараабыл кэлэрин курдук. Уонна кэлэн ол күн ылан бараатар. Балтым туйаарыманы. Дьон ирдэһэ барар. Ол ол ирдэһэр уонна ол туйаарыма куону быыһаан кэлэр. Ол кэлбиттэригэр булан аны кинилэр дьиэлэригэр Өссө атын кини Ойуунускай киэнигэр былана Ойуунускай барыйааныгар Ойуунускай олоҥхотугар былана бу манна Ньургун Баатыр кэлэр. Уонна ол быыһаан кэлбиттэрин кэнниттэн ким арай дьиэлэ үрүҥ уолан эбит. Ону билбэттэр, бырааттарын түһэрбиттэр үөһээ дойдуттан. Эн дьэ бу убайыҥ эдьиийиҥ уох кэмнэригэр кинэ дьиэлэрин уоттарын, сүөһүлэрин эҥин көр диэн. Ол ону билбэккэ охсуһа Эмиэ бары үөһэттэн кэлэллэр. Дьикти баар. Олох төрөөбүттэрэ дьэ ол күн дьиримнээн толтуйаарым эрэ ку орто туруу бараан дойду төрүү. Атыттар бары үөһэттэн түстүм. Инопланетяниннар курдук. Наһаа дьикти. Ол, ону ити буоллаҕына Онтон аны үөһэ дойду уолаттара киитэн туйаарма куону кэлэн ылан бараалар. Аны онуоха туран үрүҥ уолан итини ханна да суруйбаттар. Илэбааччы Ойуунскай баар. Үрүҥ уолан ола иирэалар, ойоҕун хары уонна атах балай баран хаалар. Үрүҥ уолан биир үрүҥ уолан иҥин дии оскуолаларга президент баар булан Онтон лана онтон ол туйаармыкла туйаармыкла ылан биһаада туолара аны алларааны дэбилаба уолынан барбытыгар да ытыыр ытыыр ылан ула үөһэ туга тахсан баран бука ытааҕат туһулан бартыллаа араа үчүт доллардаах диэхлигин кыччык дикти баайа Онтон ылана аны билигин үрүҥ уоланынан иккиэн уолланаллар иккиэн. Ол ону уоламмытын кэнниттэн били атын киэхэни эргэ бардаа дии. Туохха ол үөһэ дойду уола. Ол иһин ол оҕотун уолун ыланнар уу ханна эрэ олор дьэ түгэххэ олох киһи тиийбэт туох да тиийбэтиригэр онно биир балаҕан баарыгар ол балаҕан муннугар муннугунааҕы ороҥҥо тиийэн ытыар кэлэр. Онно буолаатар. Олар оҕотун билиҥҥэттэн билиҥҥэ приютка туттараахпыт диэн Билиҥҥэ өйдөбүлүн ыллаттар. Кырдьык дьикти баар. Оттон буоллаҕына бу оҕобут улаатар, ийэлээх этим, аҕата ийэлээх буолуохтаахпын, аҕалаах буолуохтаахпын диир. Онтон сураһан билбитэ ийэтин Туйаарыма Куону ол үөһэҕэ ыллаан ылан барбыттар. Аҕата былырыа аан дойду атах балай барбыт диэн. Төбөтө бараннар, ойуумула баран Ньургун Боотуру булан кэпсэтэн Ньургун Боотурду үөһэ халлаан көтөн тиэннэр, тиэннэ онно охсуһаннар, кыайаннар ийэтин Туйаар Мохуону быһан түһэрэллэр. Онтон баран ол аҕата атах балай иһиллэр киһини баран тутан аҕалан ийэтин кытта холбуу буоллара. Онтон дьэ ыал бараан киһи буолан олорор. Аахын тулуйун кумбаттым. Оны ити бары хитаах батак буолабыт. Биһиэхэ баны туйаарыма куо, туохтан Таҥас бүтэй этэ көстөр, эт бүтэй, уҥуоҕу көстөр, уҥуоҕун бүтэй, илиитэ көстөр. Оскуола программатын эрэ билэн олордохпут кылгас, били кылгатыллыбытын эрэ ааҕан олордохпут. Аһаа, дьэ, оннуктаах. Онон да биир өттүн оҕолор итинигин үөрэтэр оччото уох буолуо, уолан бат атах балай барбыта иҥин Онон оттон биһиэхэ символлар баар буолуохтаах буоллахтара. Нууччалыы эттэххэ, ханна эрэ биһиэхэ ытык, үтүө мааны өйдөбүллэр баар буолуохтаах. Билигин холобура ким диэн киһи баар? Лаар уруһун диэн мин дойдулааҕым киһи. Ити Туймаада диэҥҥэ кыһыкка суруйар. Наар кими үөҕэн суруйар. Ойуунускайы, Өксөкүлээхи, Баһаарыны, бу Ньурба биһи бары ытыктыыр ким Ньурбаттан төрүттээх кими Багдарыны, Дьөгүөрүс Алексеевы, өссө кими кими Иван Бэдэһиэй Доосо суруйааччыны ситинник Дьиэлэ ким да хаҥарбат. Оны мин ити сыларайын көрүстэхпинэ мен этээччибинэ. Отон сурахчылартан тохто биһи чуктаары үрдээччим. Тотун иһи ытык мааны дьоҥҥутун бу ааҕастык хуруйу олороллор дьон толааспай отахтын. Оны дьол киһи кыыттан була-була итэҕэстэрин таҥан хуруйар. Онтон Ойуунускай даҕаны итэҕэһэ ыыспатаҕа хайаан буолла. Өксөкүлээх даҕаны. Батта, баарын даҕаны. Баарын онтон репрессиялэрин биллибитэ диэччи. Ити кэм Аммаччыгый бэйэтин ахтыытыгар баар диэн. Киһи ону ааҕа-ааҕа кырдьыктарын ытырыктатар. Баарын били репрессиялаахтык кинини хаайаллар, кэргэнэ оҕолорун кытта хаалар, кыһын аны били ититиитин быһан кэбиһэллэр, уотун быһан кэбиһэллэр, ойоҕо оҕута оҥорор, ото маһын түөрбэттэр, эпчи, маһын да тугун түөрбэт. Онон маччыгыйдаах хымыйаннар били эдэр дьон оччолорго да да буоллар хайдах доҕолоҥнообут оҕолор маска били баттык оҥостон ааһан иһэннэр били күрүөтүн аннынан ааһан тула көрүнэллэр үһү Киһи уон көрөн баран күлүүрдүнэн нөҥүө били тайах мастарын быраҕаллар. Баарын ойоҕо ылан оны алдьаттар оһоҕун отуннун диэн. Кытаанах итэ ааҕына. Онтон биир күн оҕото өлөн хаалар. О эрэ була хаайыыга ким да көмөлөспөт. Тоҕо диэтэххэ норуот өстөөҕүн ойоҕо онно ким көмөлөһүөн ол иһин кыайан кыһын оҕотун кистии кыа ол тэлгээҕэ хаарынан көмөн кэбиһ тэлгэһэтэ ханаһаас хайыахпыт. Онтон реабилитацияларын иннинэ дьонтон баһаары кэлин тахсыбыта. Ону ол кини билэн туох диэн үлэтигэр Өксөкүлээҕи Алампаны, Неустроева били үс реалист суруйааччы диэн үлэтинэн быһаарбыт. Оччолорго Өксөкүлээх Алампа барыта буржуазно националистическай суруйааччылар этэ диэн сэбиэскэй Саха сэбиэскэй литературатыгар чугаһаппаттар. Олор кинилэр он быһаата кинилэр буржуй туох да буржуазнай националистическай уруйааччылары арбаатын диэннэр кинини онно бэйэтин хэмэлииллэр. Дьону билин эргитэн аҕалан дьону хаттаан били куулу туохха наадалаах Аны ону этэбин, ити итинник төттөрү хөргүөҕүнэн киирэн киһитин баара бүтүн киһи мөккүтэ уох киһи диэн уох чахчыта чуолкай. Сыыһа-халты үктэммэт киһи диэн уоҕа чуолкай. Ону ыатараһатыыр, ону аҕалаатыыр отуота. Ол гынан баран ити дьоннор биһиэхэ хомук буолар буппутунан тумус дьон үтүө, бүдү дьон, ытыктабыллаах дьон. Ону хараатты диэн тамма. Хаха национальнай геройа кимий? Ким этэй? Манчаары. Манчаары. Онтон дьиҥ дьиҥинэн ыллаххына Эпти. Манчаары тутта хилиини инникини таһаарар манна бары комиссарна бардын таһыйтан барыларын халаатын ой туохтары нэһилиэк баһылыктарын кэриэһинэ барыларын дэлби кырбаталаатын халаталаатын. Былыр я пыз булар кэлэн тутан ылан ханнара олох үтүгэн түгэҕэ үтүгэн түгэҕэ тимирдибит булуохтар. Онтон ити кылаассабай сыһыанаан эбиэскэ аҕана баайдар уонна дьадьыҥнар диэҥҥэ ити өйдөбүлгэ ити идеологиятыгар дьэ ити өйүгэ-санааҕа кинини национальнай герой буолбутун өп бэйэхэнник геройдаах буоларбыт эмиэ итэҕэстээх барыстаах биллэр тур диэн ыллаха ороспуонньук буолар өссө аныгылыы терминин ыллаха туох ирикитио ирикитио ону ону дьону омук буолуу туоту оччотугар биһини омук быһыыта биһи оҕолоор кыахпыт суох онон ити ити туох хайдах да быыһа биһиэхэ сыыһата суох да буолларгын биһиэхэ эмиэ тумус туттар дьоннордоох буолуохтаах. Бэйэҥ тылгыт уһулуччу үчүгэйдии суох диэн холобур. А, онно дааны мөккү дааны уһулуччу мөккүгэ эмиэ буолтолор. Онон ити ити өйдөбүлгэ ылаттан дьэ олоҥхобутугар ити кэллибит. Онон ити улуутуйар улуутуйаммытын ити көрдүбүт дьэ. Аны күрүө дьөһөгөй диэн олоҥхоллана туох диэн Дьөһөгөй тойон диэн, Күрүө Дьөһөгөй хотун диэн ойоҕо. Ону биһи билигин арга бутуйабыт быһалаах, ону үксүгэр Күрүө Дьөһөгөй тойон диэн ити туттабыт. Ону кинилэр быллаана ити Күрүө Дьөһөгөй тойон диэххэ билигин сүрүннээн ааттыыр тылбытынан кини Һылгыны кытта хахана айбыт этэ. Хахатаҥара туон һылгы таҥарата этэ. Ол иһин буоллаҕына битиби ыһыахпытыгар барыта туох диэн Дьөһөгөйгө үҥүүһүктүү. Ону Өндөрөһө барыыга эбэтэр бу степная культура диир. Истиэп культурата диир. Ол иһин хахалар кэлбиттэрэ кэлэн убаһа хайырыгар барытын били истиэптэрин хуохтааннар алаастарга олохсуйбуттара диэн. Алаас диэн бу кыра истиэп диир киниһэп диэн. Этэр эттэҕинэ хөп истиэп культурата диэн баар. Аны массагеттар диэннэр бааллар эбит. Массахалара диэн. Оны это массагеты, массахалара диэн. Ити наука оннук баар. Ону биир эмиэ ылыныахха биһиги наарман туох диибитий? Тыа хахата, тыа дьоно буолар тигин диэн ди мастаах. Ол онтон ким диэн баар Авсентий Ильич Эбристов диэн киһи Кэбээйигэ олорор. Таһаастаах киһи, олохтоох историк, олохтоох краевед, дамындыр киһи. Ол кини буллаана туох диэн үлэлэрдээх уу хахата диэн. Биһиги Кэбээйи хахалара уу хахалара буолабыт диэн. Уу хахалыы тыллаах, уу хаха киһитэ диэн туттабыт диэн. Онон буллаана ити мээнэҕэ буолбатах, ити уу таһыгар олохтоох сахалар. Ол иһин биһиги Кэбээйи сахалара анаан-минээн бу үгүс күөллээх, оболоох сиргэ кэлэн олохсуйбуппут. Дьиҥэр итэҕэлбит, сиэрбит барыта ити ууну кытта ситимнээх ууну кытта ситимнээх. Дьонтон турабыллаҕына мин бэйэм дойдубар Дьааҥыга эмиэ Хаама хоту нэһилиэк оһохтоох диэн бар. Онно ити Дарья Томская Чайка эмээхсин диэн бар. Кини бии Хурдьа, Хурдьа Охонооһой Томскай дьоҕоннор баар. Аҥаара тахтар олоҥхоһут. Ол олоҥхотун тиийэн устубуппут. Видеокамералаан тиийэн. Ону биэхэ булан ноохуттаабаттар, биэхэ дьээһиттииллэр. Ман бу киин улуустарга бу диэки ноо диэн буолар. Биһиги дьээ, дьээ диэн буолар. Ону дьэ ол быыһыгар мен дьээһиттиибин уонна устабын, олоҥхоту тэптэрэн биэрэбин. Бу камера устар уола эмиэ устар. Ол курдук үстэ кырынан устубут. Хаама уһукка да. Онно ол олоҥхотугар соһуйбутум диэн маннык диэтэ. Дьэ, үс дойдуну иһитинниир аҕыс хаттыгастаах хадаар таас хайа диэтэ. Ну, когда он истэ олороммун, аал мас буолбатах дуо хайдах? Бу хайа диэтэ, диэн истэ. Онтон буллаана дьэ олоҥхо дьоруойа кыайан хотон кэллэ, дьоно эргэтэ дьэ кинини уруйдаан үйэтитэн суорба таас хайаны хуоран кини дьүһүнүн, мөссүөнүн үйэлэргэ хааллардылар. Ону мин үчүгэй Тибет туох манаахтарын курдук эбиттэр. Тибет били манаахтар хайаны уоран Буддаларын онно уоран эптэ. Это оннук баайтай диэн аатым, дьиктиргээтим. Онтон ол эмиэ олоҥхолоон бүтүҥҥэ ыйыталаах ону кини этэр. Тыы хайдах буоллаххыный? Оттон биһиги туохпут киһиэхэ олох ыйын диэн барыта бу хайаттан кэлэр диэн. Оту биһиэхэ олох дойдуллах дьааҥы диэн эттэ. Ону мен биир ханаабар киһилээх уорбатаастарын оны ити образтаан ханарытан эттэ бу диэн аабытын. Киһилээх таастарын оны эттара булуоду диэн аабытын кинэн баран онтон кэлинде ити хайа туһунан үһүйээннэрин номохтору хайа иччилэрин иһин туһунан ол дьааҥы сахалара хайаҕа хайдах сыһыаннаахтарын уонна туох ханнык итэҕэллээхтэрин үөрэтэн мин туохпут. Эбии дьааҥылар хайа сахалар эбит, биһиэхэ хайа ытык эбит диэн. Биһиэхэ хайа сахалар эбит. Ол аата биһиги үлэлэрбит хаһан эрэ аны Гумилев уруйбут, Лев Николаевич Гумилев чулууччу буолар уруйбут, уруйбут. Ханнык баҕарар этнос сирин уларыттан көһөр буоллаҕына, ол кини бэйэтин олохсуйбут уонна төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр сиригэр майгынныыр сири булан тиийэн олохсуйааччы. Оччоҕо ол аата дьааҥыга сахалар кэлбит буоллахтарына, түҥ былыр кэлбит буоллахтарына, бастаан кинилэр хайа хайалаах сиргэ олохсуйбуттар, хайа тэллэр. Ол иһин кини сиэрдэрэ, итэҕэллэрэ, олохторун майгыта ол хайаны кытта ыкса ситимнээх буолла. Ол иһин оннук илик булаллара, көдьүүллэрэ чуолкай. Онтон аҥардас кутук-кутук холобурдаан көрдөххө, Холобура биһи барабыт таханнара атын хоҕуруурдаана биитэр хакабы сирин атын улуустарга буолан этэр. Ха титирик турар утукчалаан хахайын курдук иҥин диир. Хоно көп ньургуһун турар биһи курдук хахайыгар курдук диир. Хата на улууччайааны ону тахама майгыннан таһаты аны батта. Ол Кытайга иҥин да сылдьыбытым онно иҥин читэ хата хахайын ханатарын курдук хахайын курдук үөрэхин астына уруччай көрө майгыннатан. Онон ити Лев Николаевич Гумилев этиитэ олохтоох. Оччотугар ол төрөөбүт төрүт түөлбэҕин булан тиийэн олохсуйарын сөп. Өссө маннык Түҥ былыр өскөтө манна сахалар көһөн кэлбит буоллахтарына, көһөн кэлбит буоллахтарына, Бары күргүөмҥэ көһөн кэлбэтэхтэрэ, бытах-бытах кэлбиттэрэ чуолкай. Оччотугар мин өбүгэлэрбэ ол дьааҥы сахаларыгар бу киин улууска да илин эҥэрдэргэ да биир чөҥөрө алаас көстүбэтэх муҥа буоллаҕай диэн. Ол эбэтэр кинилэр анаан-минээн бэйэлэрин олохторун сиэригэр майгытыгар өттүбэһэр айылҕалаах ири булан тиийэн дьааҥы ис хайаларын уҥуордаан туораан тиийэн онно олохсуйаллар диэн. Оччотугар саха культуратыгар алаас культурата, уу культурата, тыа культурата уонна хайа культурата диэн итинник дириҥ философиялар бааллар. Дьону мин биһиги маннык оҕо батыакалаһа биһини тыллыы туойар уол Лэгэнтэй диэн кэлин ааттаммыт ырыаһыт баар. Ол киниэхэ аны кэпсээбиппэр кини биир кэнсиэрин хайаха хата диэн кэнсиэрдээбит. Онтон да биһини дьааҥылары хата хайаха халара диэн ааттыыр буолбута тоҥустар диэбэт буолтара дии. Тоҥус буолан бүттүбүт диэн. Тоҥус буолан бүттүбүт. Ону киин улуустарга эмитэ үгүс соһуйааччыбын ээ. Хантан иллаары дьым. Дьааҥыбын диир. Дархааҥҥын да, дархааҥҥын. Эчэ тоҥус буллаан. Хотон маны кэпсэтэ, ээ дьэ хайаан буолугар хахалыы хаҥарар эбиккин баттан дииллэр. Оттон төрүт тылы буллаа диим ол. Онон ити хаха дигэр итинник холобура биһи культурабытын араардахпытына Аха төрүт көр билиитэ, итэҕэлэ киэрэ кэҥээн тахсар. Аны дьиктитэ маныылан көрүҥэрэ, ол анаабыр хата. Ол Уус Таатта Уус Майа хатын кытта, Өлүөхүмэ хата, Халымаа хатын кытта аа-дьуо кэпсэтэр кыахтаахтар. Ото биһа хабы сиргэ биэс Франция иһирэ киирэр диэбэттэр. Көҕүгэр улахан. Аны туран бу иһитин көрөбүн дьэ. Бу үөһэ Сунтаарда тэлгэһэлэргэ майгынныгыт. Мин дойдум Дьааҥы сахаларын тэлгэһэлэригэр майгын. Дьиэбит. тэлгээбит, ис барааммыт, олохпут тутулбут барыта биир. Диибэ баар. Тэ ахсыаммытыгар баар уратылыһыахпытын сөп. Хаҥар ахсыаммыты уонна аҕыйах тылга түөлбэ тыла диэн баар буолуон сөп. Ол. Ону ити биһи бэйэбит уратыбыт уонна ити биһи хата өссө туохпут кэрэбит диэри кэрэбит. Ол иһин мин оҕолорго даҕаны ыччаттарга ордук этэбин. Эн бэйэҥ төрөөбүт төрүт буоруҥ эйиэхэ хаамай ытыктабыллаах буолар. Олох уратыгын, ити уратыгын хаан үүтэрим онтуйгуттан ыла кыбыстым уонна аатымат. Эн ахсыаным ити хунтааттырга эппитим. Би ыллаан эрэр курдук аҥарабыт тиэҥин иһэ олох кыбыстыбат. Ханна даҕаны тиийэн хунтаарга тахсыаным олох үтэрмэн. Мин бэйэм дьааҥыларбар эмиэ этэр. Эһиги ханна да тиийиҥ бэйэ тахсыаным үтэрмэн. Ыллаата диэн, хайаата диэн. Мин биир аҥарым. Ол кинам өскөтүн иһилээх түөрбэ тылгытын, онно тиийэҥҥит бу Бүлүү эҥэргэ дуу, Өлүөхүмэ диэки дуу, ол илин эҥэргэ тиийэн бэйэ түөрбэ тылгытын тутуннахына кинилэр өйдүөҕэ. Онон кинилэр түөрбэ тылларыгар биитэр төрүт били литературный язык диэн баар эбит, сүрүн саха туттар тыл. Ол тыл ол тылынан киһи кэпсэтэргэ чуолкай биллэр. Бастыыр да тылбытын хоҥноодоҥ буоллахына кимнан итэҕэй ээ өйдүө да ылыныа да уоҕа диэн. Ол эрэн көрүҥ буолуха һөҕөлөр хабыт сиригэр бэйэбэбитин өйдөөбүт. Аны итэҕэлбит бары бии. Бары уоккаас кээбит, бары ууччилээх диибит, бары ыһыахтыыбыт, бары олоҥхо диэн тугун билэбит, өс хоһоонмутун билэбит. Дьэ ити тоҕо? Аны ахсаабыт наһаа я. Саха сиригэр бу 500 тыһыынчаны өс ыла иликпит диэн. Мөлүйүөҥҥэ чугаһаатыбыт диэбит диэн. Олох чугаһаатыбыт диэн буолар эбит диэн. Мөлүйүөнү ыларбыт чугаһаат. Ол аатыгар быстар быһаҕаспыт атын омук. Атын омук быстар быһаҕаспыт. Ол эрэ биһиги хайда дьон училита титульная нация буолан олоробут. Сөп уонна дэниэххэ ол эрэн бу туохпутун сүтэрбэх холобут тылбытын, итэҕэлбитин, сиэрбитин уонна өссө биһиги дьэ бу билигин тылбытыгар хайдах доҕуоҥнааһын курдук буолан эрэр. Тоҕо оннугуй бу үйэлэргэ оннукпутуй? То есть биһи тылбыт наһаа күүстээх эбит. Биһи итэҕэлбит наһаа күүстээх, сиэрбит наһаа күүстээх. Ол иһин биһиэхпит, ол иһин тарҕаммыт. Маннык улаханнык үдүт наһаа улахан эбит. Уонна кини үөскээбит төрдүтэ уон хоотор сах үйэттэн саха баарбын дииригэр дылы сах үйэ аҕана үөскээбит итэҕэл. Сиэр-туом, тыл-өс. Ол иһин санскрит тыла диэн эппэттэр учуонайдар. Санскрит диэни билэҕин? Санскрит диэн древнеиндийский язык диэн этэллэр. Былыргы Индия тыла диэн. Ол аата түҥ былыргы тыл. Ол санскрит тылтан тыллар үөскээбиттэрэ диэн. Оны итаа хатылан диэн. Аны билигин билигин бу интернет маннык WhatsApp буолбара телевизорын үйэ табылла диэн. Онно ити көрөбүт. Ханнык эрэ кинигэни Турция булбуттар. Онто ким да өйдөөбөтөх. Отуман эйби дойдулаахыт айыҥы тиийэн Андрей Кривошапкин масалаан биэрбит. Хахалы? Хахалы да. Хахалы. Хахтылы. Ити аны мен билем Хәлескә анан университет бүтүм диэбитим. Онно Николай Климович Антонов диэн тюрколог оҕонньор учууталлаатыбыт этэ. Тюркология биридимиэтин үөрэппитэ. Онно били күлтэгин тааһа диэн били хуругун ону аахтар этэ күлтэгин. Ону Малов диэн нуучча учуонайа тылбаастаабытын ол ону хайыытын үөрэтэр этибит. Онтон ити Андрей Кривошапкин тылбаастан таһаарбыт. Ис хоһооно уларыйан хаалбыт. Онтон Андрей Кривошапкин били албаһынан онон көттөхө чахчы ол маалахтааҕар баас кырдьык олох таба уот харахха тайанан тылбаастаабыт диэн киһи ылынар. Ити оны онон ити урууна диэн ууруу хуругиҥин диэн мин ылынабын чахчата ууруу ити бэлиэлэр биһиэхэ барыбытыгар бааллар. Барыбытыгар баар ити ити барыта туох диэн баар били харысхал били туох диэн орнамент диэн диэн нууччалыыта ол орнамент барыта харысхал диэн этэ Ону мин ити тугун ылыммаппын диэн. Баҕара ты сүөргүлүөхпүт эрээри. Наһаа элбэх ойууну бичиги ол орнамены таҥаска химинэн кэмиэр бу харысхаллар бэйэ-бэйэлэрин хайыылары үтүрүссэллэр. Наһаа элбэх ыты мунньан кэбистэр төһө густук буолла бэйэлэрэ тохсуон тахсаттар ытырсан тахсаттар. Чуолка. Биир талы иһэрэн тосуйуну хаайтахма хотору кэйсэллэри чуолка. Ол биллэр. Ол курдук ото алдьатыылаах буолан тахсар. Оны мин ити Чысхаан диэн ити айбыт уобарастарын олох хатаалымаппыт. Бүтүннүү туох билэр Хаһаа оҕонньоро дукалаата ону муосталарга чардыркан. Оны итинник наһаа дьардыргын охтуҥ тоҕо ити харыстыырынааҕа төттөрүтүн алдьатар. Ол иһин хаха биллэр турар харысхал бэлиэлэрдээх да. Ол кэнэн баран ону итинник итин туттубат. Ити харысхал бэлиэлэрин туһунан олоҥхоҕо кытта баар. Чэ киһи мунаарарын олоҥхону аахтаха киһи булан ылар кыахтаах. Аны Олоҥхону ааҕаргыт ити тылын өйдөөбөппүт дии ону хос-хос ааҕыҥ оччоҕуна ыллаана хотугу бэйэтэ хайдах киһи билбэт тыла эрээри бу туһунан этэр эбит бу туһунан кэпсиир эбит киһи эрэйэр күүнэ киһи эрэйэр дьиибэ били тугун тардар буолар түҥ хааным Арыйатыннык куруллабыт атааннаах нөҥүөннээх эриирдээх мускуурдаах диэн өйдүүбүт Онтон оҕо хайдах быһаарарга билэ хайа кини хахалы дедеме ону нууччалыы механаан переводтаабыт Атааннаах дьэмил атааннаһыылаах дьэнэптэ. Атааннаһыылаах, мөҥүөннээх дьэмили мөҕөр дьэнэптэ, бырагаттаанна. Мөккүөрдээх. Мөккүөрдээх. Оннук даҕаны ону мөҥүөнэ диэн эмиэ манна хамсыыр буоллар. Мөҕөр даҕаны, ити ат мөҕөр иҥин диэн эмиэ баар. Мин бэҕэһээ быһаарбытым, оны өссө биирдэ этиим холобура. Ити ол умунугарым киирдэхэ. Маннык диэн хаалар эбит. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силикбэйкэлээх аан иэҕэйди диэн эттэ. Итини дьэ хараара тыла аҕыс иилээх саҕалаах диэн. Дьикти барда. Аҕыс ии ии диэн ханна өйдүүбүтүй? Обруч. Аҕыс иитэ диэн да ханна баарый? Ханна баарый? Иибит ханна көстөллөр? Обруч. Горизонт. Саҕах. Саҕах диэн. Инниктен ити курдук итиэнэ этэр курдук ылыныахтаах Ол гынан баран ити үөрэхтээхтэр булуйууларынан иҥиниллахха бастаан туох диэн этэ. Эмиэ бастаан утаа аҕыс ии диэни били география үөрүпчүм параллели диэн бааллар диэн глобуска. Ол оннук ол итини эппиттэрин диэн булар Онтон билиҥҥи анааран көрдөхпүтүнэ буллаҕына, аны аан ийэ дойду диэни биһиэхэ дойдубута. Аан дойду эһэлиитэ, маҥнайгы эһэлиитэ, иккис эһэлиитэ эҥин диир. Ол иһин буллаҕына билиҥҥи учуонайта земной шар диэн өйдүүбүт диэн, аан дойду диэн диэн. Дигэр буллаҕына Онтон олоҥхо орто туллар аан дойду диэн Билиэппит үс дойдуга. Онтон ол эбиэттибит аан дойдуну былдьаһаннар эһэбиллэспиттэр үс сүдү күүстэтибит диэн. Ол аата аан дойду диэн оччотугар бүтүн куйаар буолбатаҕын буолду. Ээ, оччотугар бу өссө тахтах чугаһааттаха бу аҕыс иилээх үөрэхтээх да буллахпыт. Аҕыс ии диэн ара көрдөхпүтүнэ солнечная система диэн өйдөбүллээхпит диэн. Ону тула бу аҕыс планета диэллэрдэ. Ол эмпэтэхтэрэ буолуо диэн анаарыаххара иһэ. Онтон аҕыс иитинчи быһаардыбыт. Аны саҕата диэн. Воротниктерин тэбэр. Саҕата. Ойуур хаҕата, тыа хаҕата эҥин диэн булар диэн. Кырыыта диэн. Хайысхата диэн. Ол аата хоту, хоҕуруу, илин, арҕаа, хотугулуу илин, хоҕуруулуу арҕаа эҥин диэн курдук аҕыс хайысха бар. Ол иһин били ыһыах холумтана хайааннаах аҕыс кырыылаах буолар диэн, аҕыс хайысханы ыйдын диэн. Ол иһин эппиппит уол оҕото аҕыс кырыылаах дьоннорун ыыллар диэн эһэпти. Ити бары хайысхаҕа барытыгар өттүбээн оннук туйгун киһи буолла диэн, суруу киһи диэн өйдөбүлгэ этэллэр диэн. Ол дьэ оччоҕуна бу аҕыс хайысха тухары өскөтө солнечный система диэн аан дойду диэн ону өйдүүр буоллаҕына бүөбүгэбит Ону хантан бүппүтэ буолуо? Ким киниэхэ кэпсээбитэ буолуой? Буттукинан көрбүтэ буолуо дуо? Хантан булбутуй ол халамбааһы көрбүт буллааны? Мэнэрийэн билбитэ буолуо дуо? Баттатан, түүлүгэ баттатан билбитэ буолуо дуо? Дьэ дьикти. Дьонтон аны маннык диэн алта киспэлээх алаҕар хаан тэтигэркээн диэн аны этэр. Алта киспэ. Киспэ диэн тугуй? Киспэ диэн туох тылый? Эти ону баарын эппитин быһаарыылаах тылдьыппытын арыйан көрөбүт. Киспэ диэн кубукубаатын диибит. Булабыт. Киспэ диэн эмиэ ии. Ол гынан баран туох эмит иһигэр киирэр ии. Туу иитэ киспэ дэнэр. Иһиттэ. Ол таһынан бile талаҕынан булдааннар туун оҥороллор. Ол иһинээҕи иитэ, иэҕиллиитэ ол киспэ дэнэр. Сөп? Быһаарылаах тылдьык оннук. Оччоҕуна иһирдьээҥи иилэр. Тас иилэри итэҕэлэр быһаардыбыт планеталар диэн. Оччоҕо иһирдьээҥи ии буолар диэн. Анаһан ыыппыт. Мин буллаҕына сыманнык өйдүүр этим. Алта киспэлээхтин урут. Ээ ити киһи оҥкулук ити планетарнай киэҥ далааһыннаах өйдөбүллээх буолан алта материкпытын ити туойаллар диэн. Икки Эмиэрикэ, Австралия, Антарктида, Евразия уонна саханыгыта Африка диэн. Онтон интернет диэн баар. Интернети хаһан баран Ии булла иһитэ буллаана бу Земная кора диэн туу интернеккэ холбооппут. Тахса кэллилэр, онтон көрдөөн буласпытым. Чахчы иһирбит ядроҕа диэри хас нырыман уһун Туох эрэ алта араҥалаах алта араҥалаах ону ханнырыман уһун эбэллэр сир араҥата Митосфера, земная кора, онтон астеносфера, слой, стоящий из твердой породы диэн, онтон верхняя, верхняя мантия, нижняя мантия, жидкое ядро, твердое ядро. Алта араҥа тахсан кэл. Хэп, сэмалар алқа сөп түбэспитэ буолуо. Баҕар алҕас буолбакка, олоҥхобут ити алта киспэтэ диэн баҕар итини этэһиллэр буоллаҕына, дьэ дьикти буолар. Бүөрү бүтүн ахантан билбит. Ол хайа алаас түгэҕэр олорбут оҕонньор ону хантан билэн ылатаабытай. Кини хааһан көрбүтэ да, ону Уоттум. Ким киниэхэ кэпсээбитэй? Ол ону ити итинтэн дьикти таһаҕаланар харааныттан олоҥхо харааныттан аҕаланан барар. Аны онно олоҥхобутаны туох диэн буларый? Орто дойдубут киэнэ. Уонна ол аан дойдубут даҕаны этэллэр эрэ. Дьэ маннык диэн булар били орто дойдута. Бу экология диэн дьэ билигин биһиги бу Бүлүү өрүспүт ити киртийэр биһиэхэ мин Дьааҥыбын дьэ Дьааҥы өрүспүтүн билигин киртитэн эрэллэр. Ол Дьааҥы өрүспүт биһиэхэ Адыаччы диэн үрэх түһэр. Ол үөскэтэр эмиэ ол баһа билигин бүтүннүү көмүс хостооччу, тугары хостооччу. Наһаа элбээтэ Хартаҥ үрэх диэн баһа билигин толору эмиэ промышленный айаннарабыт дьэ кэлэн тутууларын тута сылдьаллар. Тоҕо эмиэ бу мин үрэҕим били Дулҕалаах диэн былыргыта Дуулаҕалаах диэн этэ ол баа онто били эбээн Бытантай урут оройуонута киирэрбит кинилэр Бытантай диэн туохтаах түрэ ол баһа эмиэ бүтүннүү барыта билэ омук да омук нуучча нуучча тутуута тутуу буолла эбит ону экология диэн билигин улаханнаах туох буолла иэдээн эйгэ буолла Ол этэр курдуктар, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан быстар уйгулаах эттэ. Ити аны, аны туох диэн буолар, кэлэн кэхтэр киһилээх, эбэтэр төрөөн төннөр сүөһүлээх диэн Бу муҥ состуу наҕалаах, муустаах бэйкэлээх, орто туруу бараан, өссө бараан диэн орто туруу дьаҕыл дойду диэн үөскээбитэ эбит үһү диэн дьаҕыл диэн. Дьон ити итинэн ыллахха ити аҥардас тыл иһиллэрэ үтүө маанытык иһилиннин диэн буолбатах. Ол это аһаҕас дорҕооннору дьүөрэлэһэр ити литературнай термиҥҥэ аллитерация дэнэр. Аллитерация холобура маннык били былыргы быйдаах тылын булары бырамаммындаатыгар туох диирэ дьити били урукку охсуулаах сулуулар уоркатыгар ити уу барда инник эрэ диэн диэн буолбатах хас биирдии тыла этиитэ барыта уолталаах. Барыта уолталаах. Наһаа дириҥ. Итини этэн туох диэн баар. Дьэ, эттибит, үөһэ дойдубут үөскээтэ, орто дойдубут үөскээтэ, аллараа дойдубут үөскээтэ, үллэһиннилэр. Үөһээ дойду уолаттар орто дойдуга кэлэн барар буоллулар, күүстэрин күтүөттүү сатыыр буоллулар диэтибит дии. Аллараа дойду уолаттара алаа уолаттара тахсар кыргыттарбытын былдьаан ылан бараллар иҥин. Аны ол уйулааһына киритиһиитэ буолла. Уонна ол олоҥхобут эппитим айыылара бааһылар бары эрдээхтэр, бары ойохтоохтор диэбиттэр. Ээ, кулубах диэн буо. Ол иһин ол ойоххо дьиэн муҥугар өллөрө. Онтон ол мөккүөрдэрэ барыта кимҥэ ыытарый? Дьахтарга, кыыска. Тоҕо? Оччо көрүөбай буолар. Ото били уруоктарын хайыһатыллар. Хааннарын уларытаары диye. Били туох диэн этэллэр этэ диye. Хоту омуктар били хааннары кыайан уларыйбат буолан биир эмэ хоноһо эр киһи кэллэҕинэ били ойохторун хоннороллор бииргэ диэн да. Ол кыһалҕаттан диэн. Ону тэҥ умнаҕын илдьиэ баар дии. Чукча дуу, туох дуу, бүкээгир дуу киһитигэр дии космонавт хоммут үһү диэн ону маанылаан ойоон кытта хоннорбут да бэйэтин биирдэ ол табаһыты Москваҕа ыҥырбыттар туохха быыстапкаҕа ДНК диэбит ону ол космонавы көссүбүт ону диэти ыалдьыттарта тиийбит ону Ол космонавт ойоҕун көрө-көрө хайыр, оо бу түүн бу дьахтары кытта утуйа хонор буоллаабыт дии. Үөрэ манньыйа олорбуттаанан хоннорботохтор үһү диэн. Үрдэ толуу баайы нуучча, этиркээн баайы нуучча дьахтара киирэн иннигэр кэннэ таас бэлэмнээн хайаатан буолла дьэ ону көрө көрө бэккэ манньыйбыт хоннорботохтор Дьонно кутугунан ити отокку халкаллар били хайдах да диэбит иннигэр кэлэн кэхтэр киһилээх да буолбутун иннигэр хин бир кэлэ туруохтаах төрүү туруохтаах били нууччалыы процесс барыахтаах диэн улаат хамсааһын бара туруохтаах ол иһин эр ойох буолаллар, төрүүллэр, ууһууллар. Ол иһин утум удьуор диэн өйдөбүл баар буолар була хэпти төрүүр ууһуур диэн өйдөбүл. Ол былдьаһыга барыта. Ол иһин дьэ ахсааммытыгар эмиэ киирэр диэбитим дии. Тэҥ ахсаан буолла даҕаны муҥур диэбитим дии. Чорбохтоох, хэтэрээһиннээх буолла даҕаны ол илин бара турда. Аны итинниккэ эмиэ олоҕу тускуллуурга маннык өйдөбүл баар. Бу баар дии. Туох дэнэрий? Кириэс диэн. Кириэс. Дьиҥэр былааны кэриэс диэн эмиэ туһуруйаллар. Эмиэ сөпкө этэллэр. Мен ону төһө билээбин кэриэс диэн этэллэр. Бу хаха маны туох туттар он христианская православная итэҕэлтэн ылыммыта диэн буолбата. Кини кини атаҕа уһун. Бэйэни ыллаана түөрт харадаҕа төлдөнөр тэҥнэр. Бу маны маннык диэн ити билиһин ылынабын. Бу ийэ сир, бу улааты ийэ имнээх, ийэмнээх. Бу халлаан, бу аҕанньаах. Тиксистилэр, халгыы олох барда. Көлүөһэ барда, эргийдэ. Ол аата күн диэн күн. Онноорута немецтэр свастикалар эмиэ хантан ылбыттара, индиялар кэннин ылбыттара дьэ. Ити эмиэ күн этэ бастакы. Эмиэ бара турар. Олох диэн күн диэн билэтэ. Оны ити куһаҕан буолан хаалла ити дьиҥэр була былыргы төрүт айыллыбыт туга өйдөбүлэ олох атын этэ, үчүгэй этэ. Ол ити Гитлер диэн киһи буоттугар баһан өйдөбүлгэ биэрэн кэбистэ. Дьэ, бу кэриэс диэн этэллэр. Кириэс буолбатах, кэриэс диэн. Ол аата кэриэс диэнэн эмиэ дьоҥҥор-сэргэҕэр үчүгэйдик олорору уонна ханан хайдах албаһыран олоруохтааҕы этэр тыллара. Хайдах албаһыран олоруохтааҕы. Ону ол аата кириэс. Бу маннык кириэстэр буллаҕына хахаалар тыа бааллар, эргэҕэ да бааллар, ардыгар иһиккэ хомуоска, таҥаска хапка да баар буолаллар. Оннуктан ойууҥҥа, ойуун тугар баар, дүҥүрүгэр баар. Ону туга быарыга диэн ааттанар. Быарыга диэн ааттанар. Онтон быарыга диэннэн манна сиэттэрэн эттэххэ, хахаҕа хаамай сүрүн уорган били туохтарга кытайдарга туох диэн бүөр дии. Бүөр дии. Хахаҕа бүөр. Быарыгыт төһүрэ. Онно хайҕахтаах хара быарыгыт. Барыта быарынан, сүрэҕэ дэҥҥэ ылыналлар, сүрэҕин мутарҕата эҥин дьахтарын сөп буолуо, сүрэҕин хайдах ыста эҥин дьахтарын сөп буолуо. Бу кинилэр үксэ барыта быар. Саха киһитэ киэнин киэнэ быар. Ону буолуоҕун сөп, тоҕо диэтэххэ, быар былырга хала быардарын аһыыллар буолуохтаах. Оны ити истарын талааһын диэн чорохтор атыннык этэллэр хэпчэ били муҥурдаах иҥин диэн ону мин арааһа быар ыарыыта булуон сөп диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги хаха хыалааҕын сииринэн хэпчэ ол иһин буоллаҕына ол иһин аска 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 төлөт саха үчүгэй үчүгэй сыһыаннаах. Үчүгэй тыһан. Ол иһин буоллаҕына хаха туох диэн тыллааҕый? Үчүгэй ас хаалан кэриэтэ куһаҕан ис хайыннын Хайдан көрдүн эрэ айыкка булуя дьэ ол кэриэтин диэх курдук. Онон буллаҕына ити аска сыһыаммытым оннук уонна ити быарбытыгар Аны ити үһүйээннэргэ иҥэ барытын көрдөхпүтүнэ, наар оҕунан далланан дэһэнэ хайла хайҕахтаах харабыардар ытыар. Хайҕахтаах харабыардар. Күүскэ иҥин, харахха иҥин ытар, моойго хабарҕааһытар иҥин дьиэ уох кэннилэргэ хайҕахтаах харабыардар. Аны быллаана дьоппуоннарга баар. Хаамай ытык өрүттэрэ били туох диэххэ охсуһар туохтар били карателарын иҥнэрин диэн. Хаамай күүстээх охсуу уонна хаамай кэбирэхиттэрэ солнечное сплетение диэн. Бу киһиэхэ бу түүһүн тыла диэн ааттара халыйда бу. Түүһүн тыла диэн манан. Онно охсо, онно охсон киһини өлөрөллөр, онон охсон киһини кыайаллар, онно солнечное сплетениены доргуттахтарына кыайбыт курдук хананаллар. Оннук буолар. Онон ити түүн албастар эмиэ оннуктаах. Титинэн холобура аллараа дойду сирдибит. Аны үөһээ дойдубутун өссө үөһээ дойдубутун көрүөххэйиҥэ. Үөһээ дойдубутугар маннык сири көрүөххэйиҥэ Күн диэни баарыыры пуппут дии күн диэни. Хаха таҥарата диэбит дии. Күнтэ туох барыта күүсүс. Онтон ый диэн Ыйы хаха хайдах ханыыр. Маны эһиги дойдулаахпыт кэнтик киһитэ Тумус Махаара ити туһунан наһаа сүрдүк куолуйбут. Хуйбута даҕаны. Сүрбааты куолуйбут. Ый дьиҥэр кырдьык ыйынньык. Киһиэхэ уйан биэрэр. Бу указывает бурдук. Уйан биэрэр. Ити киһиэхэ кини ыйааҕы түһэрэр. Ону булана ону ыйааҕы аах диэн. Ыйы аах, ыйаах, указ. Ыйаах, ыйа аах. Ол билигин биэх указ диэн орунна. Указ президента, это председатель правительства, указ главы района диэн. Ол ити булан ыйы хаханыта ыйаах, ыйы аах диэн. Оны хахаман өйдүүрем, көрүн. Маннык өйдүүрем. Тоқолугура бу ый диэн. Ый Хорох ыйга 109 хонуктаах, хорох ыйга 30 хонуктаах. Хонук диэн өйдөөх. Хонук диэн сутки диэн өйдөбүлгэ ылынна. Эп били били сутка да сутка диэн мен нууччадан туттар. Биир утка боламан кэлэбин сутка болан баран кэлэбин диэн булан. Хонук диэн тоҕо диэбэт. Хонук диэҥэ билиҥ билиҥ хака туох диэн өйдүүрүй? Түүн эрэ болдьоҕо диэхэ дьиҥэр оннук буолбата. Ото түүнү түүн диэххэ да түүн устата дии буллахпыт дии. Ону ити олоҥхо эппэт үс түүннээх күн диэн кимээн эппэт. Түүн диэни махталлар. Онто хонук диэн 24 чаас диэн өйдөөн кэлин. Дьэ, дьэ ону маннык өйдүүр. 109 хонуктаах ый биэс, 30 хонуктаах хэттэ буолар. Мин онно халандаары оҥорбутум дьиҥэр. Ол ону аҕалан испитим барытын уһун тааттар ньурбаларга даҕаны ордорботохтор барытын таан атыылааммытым. Эркиҥҥэ уонна туох манна аҕыйахты биир тикки хаалбыта бостооку турар суох. Онон да билигин ити бэйэҕит кыыскыт мин дириэктэрим Турантаева Мария Васильевна тиийдибиттэн бу бытаартарыахпыт диэбитэ сөбүдэ. Онно мин бу Григорианскай халандаары уонна бу ый хаамыытын дьүөрэлээн оҥорбутум. Ол албаһа сүрдээх худургу. Ону хаха көрүүтүнэн мин ылынан оҥорбутум ыйынньык диэн. Ол ый уйан биэрэринэн ыйынньык диэн. Ону маннык кини уҥаттан барар ый. Уҥат тутта тахсан кэлэр. Аны кэлтэгэй буолар. Онтон ылан үүнэн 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 этэ туолан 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 ый туолар. Онтон бөттүө баран баран кэлтээн кэлтээн бүтэн баранар. Уонна бу сиргэ көстүүтэ сүүрбэҕис эрэ күн. Сүүрбэҕис күн диэн киһи этигэр-сиинигэр дьайара наһаа улахан. Ордук дьахтар аймахха. Сүүрбэҕиһинэ кинэ организмнары уларыйыы, толарыйыы барара барыта итиннэ сүүрбэҕиһинэ кээн. Эр киһиэхэ эмиэ эпти. Өссө ити үөскэх биэрэргэ эмиэ ити улахан дьайыылаах буолар эпти. Сүүрбэҕинэ. Ити мээнэ албата. Ол иһин сүүрбэ аҕы хаха улахан улахан оҥорор. Бу тугун ааҕарыгар, күнүн-дьылын ааҕарыгар. Ити айылҕа бэйэтин халандаара. Ханнык да ыраахтааҕы даҕаны президент даҕаны ыйааҕын ылыммат. Кини барытын хайдахтааны модьуйдунна таҕаатыны кини билиммэт. Ый бэйэтин хаамыытына. Ону маннык көрүҥ эрэ, бу үүнэн таҕыста. Ол тахсанна көстүүтүгэр кини өскөтө манна хытыары буллаҕына, ол эбитэр кини туох диэн туох диэх эбит кырдьыылаах дииллэр сахалыы кырдьыыланар эбит ол кырдьыыланара дьэ маннык уйбут маннык ытыгара тахсар буламын уулабан тахсар манан тордуох курдук буолар ону манна ыаҕыйаны ылаҕын кырдьыылаах дииллэр кутаара ону манна ыйыгыт очоон тутуллар то бу ыаҕыйаҕа манна уу хаарыллар Ууха. Ол аата бу ый устатын ыйалаахла кини дьалкыйар манах кыһымыла хаардыыр, хайымылан дьалкылынан ардыыр. Ол аата бу 109-тааҕы була бу 109 ыйыгар тахсы киниэхэ ардах түһэр онон төһүҥүүлээх диэн сибилиҥҥэ тыл тутунна өҥүүлээх. Онтон туруору ыйтарыстаана бу кырдьыыҥҥа кыаҕа буо. Ол иһин кини ууну хаарыйдаһа илдьибат. Оччоҕуна кыһыныгар бу тымныы, хайыныгар кураан ый диэн булан кураан күннэр кэлэллэр диэн итинэн тойоннур. Аны курдук этэ кытарымтайар да уохту диэн кытархай буллан ылата тыаллаах куустаах буолар эмиэ оччото. Онтон маҕан эттээх буллаан манна маҕан эттээх буллаан оччоҕуна үчүгэй дьэ барҕатын биэрдэ диэн булар эбит дьэ барҕалаата барҕатын барҕа диэн тылбыт итиннэ Ол онтон анаһа хаман өйдүүр. Ый чэ быһа барыллаан 2 нэдиэлэ курдугунан, 2 нэдиэлэ курдугунан туолар. 12-13 күнүнэн Ол туолар кэмигэр дылы хаана маннык күннэр көрүҥ. Хааскааты өллөтөнө маннык Оны инникинэ хаана үтүө күннэр. Ону Уон үйэлээх, онно булан маннык диэни. Киһи онно да бүтүс үлэлээн иҥиннээн хамсаан баран этиҥ сааһын ылайыытын түргэнник оһорунуохпун сөп. Онтон уонна кэскиллээх артын оһорон. Э? Аны Василий кини хуллар. Маннык диэн. Дьэ уол аҕатын кытта ойох кэпсэтэ кэллилэр ханнара. Уонна ый кэлтэйиитигэр баран бу туоллан то баранан кэлэн барыытыгар киирдэҕинэ ол кыыс аҕата үүрэн таах. Сиэхтэн да сиэрэ уохтабыты бу ый кэлтэйиитигэр өссө дьахтар кэпсэтэ кэллиитэ диэн кыйдаан таах. Кэскиллээҕи аан оҥорбот. Онтон биһи билиҥҥи дьон хайдах гынабыт эттэ. Биһи билигин ый үүнэр эрэ, кэлтэйэр эрэ, баранар эрэ, быыһа булара, чыкаа хомпуот түөтүөкэ, пятница уһугуота өрө билэр. Ол иһин буоллаҕына, аны дьэ бу ый туохтарын уоннарын түһүмэхтэрин ылыынан бу үүнэртэн туолуоҕа диэри барыта кэскиллээх диэн Манна хаха уруутун тэрийэр этэ, бастакы хотууру уһуолун түһэрэр этэ, муҥханы булку ый бастакы аҕатыгар оҥорор этэ, ыраах бултуу барарыгар ый бастакы аҕатыгар этэ, эптэ дьиэ акылаатын түһэрэр этэ, баҕанатын хаарыгар эмиэ оннук этэ, эптэ бары үтүөнү бартынан оҥор. Оччотугар биһи билигин. Бүөнүн туолла бүөн биэн алтуонуна уонун тоҕуон биэн туолла барыта үбүлүөй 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 аны тэрээһинэ олоҥхо түһүлгэтэ кэнсиэр түһүлгэтэ оскуола үбүлүөйэ кулууп үбүлүөйэ дьыссаат үбүлүөйэ ити үбүлүөй почта үбүлүөйэ оннук манна барыта баар бэһэпти ону барыта биһи угуатаны бээтисэнэ кэбит ол онугар ый үүнүүтүн тутустахпына биһи кэскиллээх булуха Ордук урууга тарааҕа. Дьэ тоҕус өттүгүт тоҕус туруйа уоллана хаҥас өттүгүт сэттэ кытал кыргыттарын алгыбыт алгыбыт бу оҕолорбут 200 сылынан да биир сылынан да арахсаабыт с характерами сошлись уонна оҕолонуохтара долгуһаппыт. Онто ханна баары? Оо, 300 киһини ыппыт, ороскуот бэйэни ыппыт ханна баары оҕолорбут. Алгыс бэйэн алҕаабыттар. Баар ол ый быыгар ый быыгар хаамай эрихтаах. Ыйааҕа уох, хаамай кутталлаах. Дьаһал киэти киэти холуйда. Ити хуруйалларына маннык диэн эбит. Ый быыга бэл аммаччыгыйар эмиэ баар. Ый быыга буоллаҕына эше хара кытал кеме баар бит хобороос хабырыыс хабырыыс хобороос диэн. Итиннэ ыллаана хайаабаттар да. Ый быыгар куттанан били күнчүкэ тахсы киирэн тахсыбаттар кыргыттар. Куттанан Дьаһал киэти холууллар. Отторун ый быыга тиэйэ диэхпитин ый быыгын отторун тиэйэ кэбиһэллэр. Аны ый туолан турдаҕына өрүүллэр, ынньаналлар. Выходные диэххэ нууччалыы. Уонна ый быыга туолу гымматтар. Эмиэ улахан оҥорбот. Онтон ый дьэ үүнэн эрдэҕинэ үлэ боотун үлэлииллэр. Онтон ый кэлтэйди күннээн ыһыллар. Куппутун. Ый быыгар Дьиэҕин олох билиммэппит, биһиэхэ пятница уотата, онтон хаалаппыт. Баҕар ол ый быыһыгар оҕолорбутун да быһыбайбалар улуутараата диэннэр баҕар быһатаабыппыт буолуо, барана барар ый барытын ыла бараабат. Аны оҕотон ыһын, утуйартан ыһын хаһан да ый кэлтэйиитигэр баран ыһыар таһарын таһырдьыйаабаттар үһү диэн. Онно этэ эдьиий Дора этэрдэ, киһи кута үрэ таҥаһыгар уонна утуйар таҥаһыгар баар диэн. Ону ордук оҕо иэнин ыйаабаттар. Оннук ыллаана бараны ый барытын ылан бараҕар. Онтон араҥ буолуон сөп, ыарыһах буолуон сөп, кута кытаалыан сөп. Кут көтүүтэ диэн иэрдээн хаттаах өйдүүрүн. Ону ити итини тутустахпытына, онтон хахалар биһитин тутустахпытына туох куһааннаах буолуой? Мини ону кэпсээтэхпинэ биирдэ биир табаарым диэбитэ. Хада, Ол мусульман буола эрэ, ол ичиэккэ барбаккын диэтэ. Хайа мусульман эрэ туһаныаҕа диибин. Биһиэхэ халар биһиэхэ ый хаамыытын, өссө ый ыйынньыга уонна бу дьахтар ыйынньыга диэн көрөр этэ. Уонна күн хаамыытын көрөн дьүөрэлээн, иккиэннэрин дьүөрэлээн, алтыһыннаран күнүн дьылын араҥалаан олорбута диэн. Хаамайыкка араҥалаан. Онон тутуохтаах. Ол аата ыйтан итэр ыйаах уонна барҕа кэлэр диэн. Ол аата маннык нааһы бу аата дьулуһуугара бу күн тохтаабы бу күн бу хир хирдии бу дьэ эргийдэ күнү Ону бу иһиилээн бу туох эргийэллэрий? Ый. Били оскуолаамар бу болан билэбин. Ый. Аны күнтэн араас куаан хаттаҥала кэлэллэр диэн би наука метод диэн. Ону барыта бу атмосфера азот оннук маннык туохтар бары мэһэйдээннэр билете сиидэлээннэр нууччалыта фильтрдааннар өссө бэйи күн куаан биле хаттаҥаларыгар хаптарбааппыт диэн этэллэр буолуоҕа. Аны күн былаанынан үллэ-түллэ турар буолла. Кини оннаа уотун биэр үллэ турар, үллэ турар, үллэҥнии турар. Кини хааны көҕүрүйэн хаалбат били чох көҕүрүйэрин дуу, оһох уотун уулларын дуу буолбат кини хааны онно буолбат. Наар үллэ-түллэ турар. Ол иһин били туох кэлэр диэн баар дьонно куттууллар ватсап куруйанна били солнечная вспышка. Ол иһин былаана давлениелаах дьоннор туохтара дьоннор хэрэлин диэн Ону көрүп бу кэлэрин барытын бу күнтэн кэлэр били наука өйдөбүлүнэн били аныгы киһи өйдөбүлүгэ быһаарыы. Ол кэлэри барытын бу били оҕунан ыппыты били халыйан иһэр дьонно бааллар, хабан иһэр дьоннор бааллар диэн үһүйээҥҥэ ди. Ол курдук бу кэлэ турары ыйбыт барытын ыраастыы турар. Кэмэйдиир. кэрдэр, кээмэйдээн кэрдэн биэрэр, быһыта иннэ иннэ. Ол иһин кэм кэрдии диэн тыл баар. Ити кэрдэн биэрэр барытын. Кээмэйдээн кэрдэн биэрэр ый. Ол иһин биһини абырыыр, ол иһин кини ыйаах биэрэр, ол иһин кини биһиэхэ барҕалыыр, ол иһин ыйы көрөөхтүүллэр. Биһи кини биһини көмүскүүр. Аны көмүскүүрэ туохханый? Ый. Көмүскүүрэ ыллаана кини. Аны ый бэйэтэ майгытына кини хулумах. Аны кини төрүүр уур кыаҕа буох. Иччитэ араҥ бile туохтаар гынньахтаах, это бile араҥ туохтаах. Туга диэн этэ бу. Ото бile туох бile туохтар. Оргуһу. А, да, аргыаҕын оргуоҕун үппүтүнэн тахсыбыт кыыс. Эттэ уонна иһирин көрөр, уонна ытыыр хуланар хайыыр эмиэ, уонна кини кыыс кини халгы төрүүр ууһу кыаҕа суох тоҥуй. Ол иһин буоллаҕына, ото кистэ буолбатах, олоххо баар буол. Аҕастыы ыстыттан биирдэстэрэ эргэ тахса, биирдэстэрэ эргэ тахсыбат. Эргэ тахсыбыта оҕолонор, урууланар, очоҕуна бу эргэ тахсыбатах оҕоломмотох эдьиийэ да аҕаһа, балта да бу оҕолорун бэйэтин төрөппүт оҕолорун курдук туох түһүктээхтик көрөр. Туох па устудьуонныын үөрэнэ бардахтан туох па пенсиятыныын барытын биэрэр ыытар туох түрдээхтик көрөр-истэр уонна ол төрөппүт ийэлэринэ ийэлэринээҕэр бу үрдээхтик этэргэ эттиин хаанныын ыалдьар. Бу нууччалыы эттэххэ племянницаларыгар да племянниктарыгар да сөп Ол оннук баар. Ол иһин ый биһигэ наһаа ыалдьар эбит. Эмиэ туох түрдээх иһини көмүскүөн талаһар. Ону бу күн усул эргийэллэр мантан күүстээх куһаҕан хардаҥалар кэлэллэр, ону барытын кэрдэн, кээмэйдээн, бысталаан, сиидэлээн, нууччалыы билиҥҥи тылыттан фильтрдаан биэрэр, барҕалыыр уонна ыйар кэрдэн биэрэр. Ол оннук диэн өйдүөхтэриннээхпит ыйта. Онон ити туохха хуруйууларга барытыгар баар научный ону мин барытын эппэппин да Севершевскайтан холобура ылан биэрдим холоро оннук диэн. Онтон киниэхэ Ксенофонта били ураан хаһаларыгар эмиэ баар. Ый тугар быыһыгар уонна ый бараныытыгар ыраах олох айаннаабаттар. Ыраах олох айаннаабат. Дьикти баар. Ол иһин итини тутуспутум ыраатта. Ол иһин манна кино көрүм. Олох ый быыһыгар, ый бараныытыгар онно бэйэм олохпор, тус олохпор тугу даҕаны былаан хатаабаппын үчүгэй. Аны туран аны интернет ылабын уонна манна теория бэчээттиибин. Так, влияние, влияние фазы Луны на здоровье человека диэн бараммын. Хотя тахса кэлэр. Растущая луна, полнолуние, убывающая луна диэн. Нуучаларганы ый быыһа диэн уох өйдөбүл. Кинигэ үс эрэ туох баар Растущая, полнолуние уонна убывающая диэн. Ол кинилэр киһи доруобуйата хайдах дьайалларын нууччалыы суруйаллар. Хаха киэнэр наамай күннүүр эбит. Аны буллаҕына туу оҕуруотунан үүнээнэн дьарыктанар дьон лунный календарь диэнин ирдэттэллэр. Аны балыксыттар эмиэ лунный календарь диэн ирдэттэллэр. Аны мин ааттаах кусчут киһи. Оту кусчут диэн кустуурбун эбилиир киһибин эт куобахтыырбын, кустуурбун, балыктыыр эмиэ. Бэйэм дойдубар ол Дьааҥыга. Ону ол мин ити ый тугунан түһүмэхтэринэн көрөммүн кус хаһан кэлэрин кэлбэтин итинэн эмиэ эрэйбин даҕаны билэммин онон ааҕабын. Уонна билигин мин айылҕаны эмиэ маннык хайыыбын. Ити ый түһүмэхтэр олоҕуран кэтиир. Бэҕэһээ ый туолла. Иллэрээ күн аата оччугуй туолуута этэ. Өксүкүлээх ааттаанымматтаҕына бүгүн бэҕэһээ улахан туолуута бүгүн кыһыл киэһэтэ диэн күн кэлэр. Үскэтин бэҕэһээ туолуута. Ол ону бэҕэһээ хантан туолбутун хантан билбитим. Интернеттэн ылабын уонна хайыыбын. Так, 2 3 февраль полнолуние диэтэхпинэ ыйан биэрэр. 5 февраля полнолуние диэн ыйан биэрэр. Тип онтон растущая луна диэтэхпинэ мехаан үүнэрин убывающий диэн барытын ыйан биэрэр. Онон ыламмын мен хахалыы бу Григорьянска халандары кытта ыла туруора кэлиэмин таблица оҥоробун уонна оччоҕуна наадмын көрөһөбүн. Аны итиннэ туох диэн баар? Күннүк диэн баар. Хаххабыны күн хаамыытын көрөр диэбитим дии. Ол күннүтү көрүүтүгэр буллаҕына тайыыр. Күннүтүн көрөрүгэр күн хаамыытын ааҕар. Ол ону дьикти баҕайытык ааҕар эбит. Ити туһунан Тумус Михайло үрдээҕи сүрдүк суруйбута баар. Холобура туох диэн Бу хах 13 ыйдааты. Били саҕыч диэн эппитим диэн. 13 ыйдарын түмүгэр хунна. Онно була маннык гыналлар көрүҥ. 13 ыйдара бүтэр. Очоно эмиэ ыһыах курдук хыры түмүктүүр хыры көрсөр тэрээһиннэрэ буолар эбит сиэр-туом. Онно толук биэрэллэр эбит. Жертвоприношение. Онтойдары киһинэн кыыс оҕоннор. Хуннар диэтим Хуннар. Ону ол дьоҥҥо омуктар хэриилээн ылбыт омуктарын кыргыттарын биэрэллэр чуокка. Бэлэм батах. Ол иһин ыллаана дьокуруок омуктары сөбүлээбэттэр уонна ламан туох диэбиттэрэ чертова дюжина диэбиттэр уон үсүддэрин бар муһуннулар уонна кэлэн абаатырдылар диэн. Ол иһин ыллаана чертова дюжина диэн уон үһү билээбэт буолан хааллылар. Онто кэлин эмиркээнистэр боотурдааҕыта аҕыйахыллааҕыта пятница 13 диэн киинэни оҥорбуттара аны бары онто куттанан дьаллаабыттар пятница 13 Вот. Ити итигэр ыллаан үчүгэй ытык ахсаана 13 Хэп ону көрүҥ бу. Мен маннык туох оҥорбут. Олон иһиттэр. Бурдук бу олоҥхо бу маннык дьиэтэ буолуохтаах. Ону дьэ билигин була ылабыт, тохсунньу ааста. Ону өссө биһи билигин христианскай православный итэҕэли ыламмыт туох диэбит диэн. Маҥнайгы Хоноойоп, иккис Хоноойоп, Хааскы Ньукуолун, Бөтүрүөп, Хаар Көссөкүүн, Индик Бөтүрүөп игин, Ылдьын дии бара турар Ыспаһаап игин диэн. Мин олору эти киллэрбитим то хаханаары итини туттабыт, туһанабыт. Аны биир этиэх кэриҥнээхпин хөп. Ханнык баҕарар омугу мин сэриилээтэхпинэ бас билиннэриэхпин, мин этиибинэн эрэ, мин тылбынан эрэ харыс да халбарыйбакка сылдьыаҕын баҕарар буоллахпына, кини миигин утары эрийбэт, чэлэйбэт буолуоҕун баҕарар буоллахпына, мин кини итэҕэлин суох гыныахтаахпын. Итэҕэлин аан бастаан суох гынарбар кини дьыл күн-дьыл хаамыытын ааҕыытын суох гыныахтаах. Судургута кини халандаарын суох гыныахтаах уонна мин бэйэм ааҕар хаҥмын, мин бэйэм халандаарбын киниэхэ хоҥнуохтаахпын уонна күүс өттүнэн даҕаны биэриэхтээхпин. Уонна итэҕэлбин биэриэхтээхпин. Биһиги өбүгэлэрбит онно гыммыттара. Ол иһин би баччааҥҥыла мин Виктор буола сылдьабын. Мин аҕам Байбал эт, ийэм Илиисэ диэн этэ. Бары нууччалаахтар. Балты бииргэ төрөөбүт балтым Биэрэ диэн. Ара мин оҕолорум эрэ бара хахалаахтар, түөрт оҕолоохпун. Сөп, сиэннэрим эминэн, окинен баран хорохторун нууччалаахтар диэххэ. Ол ону Бу холобуру ыллыбыт уонна көрөбүт. Көрүм бу манна. Бу Григорьевскай барда. Ону манна бу халлаан күөҕүн, бу аллараа ахсаанна барда лунные дни календаря. Бу халлаан күөх манна быһаарыытайлар бу ый туолуута диэн. Онто бу араҕас улаана ый үүнүүтэ диэн, бу хара диэн ый быыһа диэн. Ону бэҕэһээ көрдүбүт, ый туолуутуна. Ый туолуута туох дииллэр? Киһи барыта үчүгэй даҕаны куһаҕан даҕаны ый туоллаҕына хитэр. Онно били уолуйар киһи уолуйар. Аны буллаан куһаҕан өттүнэн ыллаха били иҥэн хаалбыт ыарыылаах хроническай ыарыы диэн дьэ. Ол кытта Көбүөн сөп, ол баар куттала. Аны буллаҕына айар үлэһит киһи хоһоон суруйарга дьикти үчүгэй хоһоон суруйан кэбиһиэн сөп, матыып айан кэбиһиэн сөп, үчүгэй иистэнньэҥ дьикти бэйэлэ оһуоран диэн кэбиспит да буолуон сөп, туох үчүгэй да иһитэр, куһаҕан да. Ол ый толуна дьым. Ый үчүгэй аҕаллым, аҕаллым, аҕаллым уонна үчүгэй кэмнэрэ түстээн түстээн аҕала толуннум, һуу диэтим. Аны мантан антах кэлтэйбитинэн барабын. Туох да үчүгэй ийэхэ түстээбэппин. Кэлтэйиитэ эмиэ оччо булар. 12, 13 буолунан барар. Ону ый туолуута икки күннээх буолар. Ол хаамыы үһүн улахан туолуута диэн киирэр. Оччугуй туолуута уонна улахан туолуута диэн. Дьэ онтон барда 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 уонна ый быыһыгар кэллим. Ону мен киргилэргэ халандаарга туруоран биэрдим. Туруоран биэрбитим ыйбыт туолуута буолунньу биэһигэр буолла. Аны ый быыһа хаамыы элэхтээх кэлбит. Ол 18, 19 күннэргэ түбэстилэр. Күүрбэтох. Аны бу ыйга икки күннээх. Отоҕо диэтэхэ ыйбыт бу ый хаамыытынан 30 күннээх. Эп, олемла 29, 30 бол. То эппитин сүүр багыстыынан ылар диэбитин аха киргэ көстөрүнэн. Ол кэнэ онтон чорбоҕун кини ыйбыынан ааҕар. Оччоҕунор ону 29. Бу ый отуттаах буолан, халлаан ыйын хааммыт отуттаах буолан, үүрбэт отуон отут ый быыһыгар түбэстэ. Аны туран мин бэйэм төрөөбүт күнүм бу 18 олунньу 18-ыгар. Ону быйылгыта булан бу ый быыһыгар түбэһэн хаалла. Аны биһи маннык үгэстээхпит, сөп. Мин куоракка олорор кыыһым аах уонна орто уолум аах хайыыллар. Кэлэн бу төрөөбүт күммэр наар киэһэ дьиэбэр кэлээччилэр кэлэллэр уонна онно хайыыбыт. Ужинныыбыт чаханы чугуйта хайыыбыт. Эҕэрдэлииллэр. Ону мин быйыл эппитим. Оҕолор бу мин төрөөбүт күнүм быйылгыта уйбыыгар түбэстэ, онон кэлимэ диибит. Төһө даҕаны уһугуота буолбутун иннигэр эйиэхэ үлэлиир дьоҥҥо төһө да табыгастаах буолбутун иннигэр кэлимэ. Уйбыыгар хаанан төрөөбүт күнү Уйаҕа да уһуох, туга да уһуох, ытырыктатыылаах күннэр. Аны биир нэдиэлэннэн аны икки хонугунан бу сүүрбэ сыла күн ый үүнэр. Онон үчүгэй диибин. Онон манна кэлиэхэ үлэ күннээн биир нэдиэлэннэн 105 кэлээр. Тоҕо диэтэххэ ыйбыт туолара кулун тутарга ханна кулун тутарга хэттискэ биирдэ туолар. Онуоха күн дьыл баар, онон ыксаама. Онон биир нэдиэлэннэ кэлээри онно төрөөбүт күннээн миинэ эҕэрдэлээри эҕэрдэлээри. Кэйиигитин биэрэбэ кэйиигит аҕалаайын. Ол оннук гынан көһөрөн кэбиһэр. Аны буллаана бу манна бу командировкалыы кэлэрбитигэр буллаана эмиэ туохха түбэстибит барыта ый үүнэр кэмигэр эп. Ол аны була ый кэлтэйиитэ бастакы күннэрэ суох кутталау. Бу бараныытыгар ый быыга чугаһа ити кытыһыахта. Өссө нэдиэлэ курдук хинама. Ону буллаана мен Мария Васильевналаах эмиэттан хаамайда ый биһиги туга үчүгэй кэмигэр сылдьабыт. Оттон ый туолан эмиэ куһаҕана суох уонна ый кэлтэйиитин хаана бүтэр куһаҕан тиийэҕит. Хаамайбыт. Онон кистээбэппин. Мин итинник сүбэлээбиппиттэн ылыта олоҥхо театра билигин бэйэтэ көрдөрөр көрдөрүүлэрин, ити оҕолор оонньууларын бу ый бастакы аҥарын тутуһаатыллар. Уонна оттон мин дьоҥҥо маны сүбэлээбитим кэнниттэн наар ону бу халандархан тылабын дииллэр эптэ. Ону өссө тахсараллаах тылыһыытыбыт дииллэр. Оттон Ньурба ээ мунтаатыгын диэ тутатына ылбыттар да бар ылан бараабыттар эптэ тылаһа. Ону мээтэбин хайаабатах да буллана миэхэ манна бу электронна вариана бар, онно WhatsApp-тан кэбиһэбин кимиэхэ баҕарар, ону тарҕатыахтын сөп биирэ. Уонна хаамыы худургута ый хаамыытын түбэһиитин худургутун ааҕар буоллах ити интернеттэн албастаах. Аны маннык атын календарь диэн устар календарь баар буолар. Онно биир өттүгэр булгу баардылар, ый хаартылар диэн. Ол онон эмиэ ыйдарыныахтан сөп. Ый полнолуние диэн нуучча уруктаах буолар, уонна ханнык күҥҥэ түбэспиттэр, ону ахталабан үчүгэй күннэ акал үрдүбүрүнэн Ону онон кээмэйдэнэр буолар. Ый бүтүүтэ уонна интернеттэн лунный календарь диэн ыларгыт ордук. 28 кэнниттэн кэлэр күнэ икки күн, биир күн, биитэр икки күн. Отутта ити чахчы куһаҕан күн. Олох ый быыһа күн. Олох туруга уонна тирэҕэ олох күн. Олох ыраах оннунан айанныыр иһин олох. Олох туһа туох. Уонна туора олохтооҕу кэскиллээҕи кэпсэтэр олох туһа туох. Мин бу маны тутуһабын, ол иһин мин холобура дьархатыйа майгыйбыт ыарыылаах буоллахпына ол ыарыым хаһан көбөрүн билигин билэбин. Манан манан бэйэбин хиддэттэн олорор буолбутум ыраатта. Уонна туох хаһан мин тылым өһүм кэпсээним төлөрүйэн дьоҥҥо тиийимтии буолуохтааҕын эмиэ билэбин. Хаһан сэниэлээх буолбут Хаһан мин этэргэ дылы уос төһөҕүрүйэ майгыйан сүрэҕэлдьиир буоларбын эмиэ билэбин манан нууктуу үллэр үттэҕинэн хаалар майгыланарбын. Ол иһин былаан ити күннэргэ тугутан улахана нууччалыы былааннаабаппын. Дьэ ол онно айанныырбат даҕаны. Бултуу, алтыы, кустуу, балыктыы барар буоллахпына эмиэ маны тутуһабын. Билигин холобур бу февраль ыйга эн Хаамай куһаҕан күннэр ханныктар диэн этэҕин? Бу мантан хаамай куһаҕан күннэр бука 18-19 ый быһа. Ол ол иннинээҕи уон сэттэ бараныыта диэн булар. Ити эмиэ куһаҕан. Ол иннинээҕи дьэ бу ый быыһыттан нэдиэлэ курдугу арыый дьиксиниилээх күннэр диибит. Онтон онтон нэдиэлэ курдуга ый туолуутун кэнниттэн нэдиэлэ курдуга амай туолуут үчүгэй баанын Хэпти. Ол гынан баран улахан кэскиллээх урууну, үбүлүөйү, туора улахан тэрээһини уруйу айхалы туһатар. Ону мин баарын эппитим. Онно арха хатылын учууталларын сийиэһин. Бу быыһыгар быйыл оҥорбуттар. Ону биһи өйдөөбөтөхпүт, оттон билигин өйдөөтүбүт. Дьахайа курдук баайын илдьэмим онно ол иһин барбатаҕым миэхэ улууһум улууспуттан кэлбиттэрэ уонна эппиттэрэ биһиэхэ делегация куоракка толору буларга кыттыс онно ый быыһа диэбит барбатым Туата бу. Кураанах Исите хоско, исите хоско киирэн буолла буолла тахсаллар. Дикти. Оны сэмэн кана билдим. Нуучча учууталларын сие ахсан биридеметин учууталларын сие тылы болдунда. Ала чуотого бу биэха хака тылын учууталларын сие гириннигин бэкке Билбэппит оччо диэн. Манна календарь таххар дьаха халандаара ини инде. Ону тоҕо бэйэҥ оччоҕону бу халандаарбын оннук киэҥник таҥаппаккын. Оту мен бу таҥата кэпсият буолар. Бүтэ турар буоллаай. Оны буллаҕына аналар манны кинеллер көрүн итиннэ бастыкыны киннатаарбыттар бичиктэр. Билиги аярдар диэн Ону буллаары мен бастакы оҥоругар үс халындар үөнэр илбитим. Билигин Григорьянскай. Эрки күнүнэн ааҕар тугун. Аны онну күннүкэ тиийэппитэ. Ити мен аһадикти. Уонна бу ый тугун лунный календарь үөннэринде көбүөр курдук оҥорбутум да манна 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 манна. Киһи олоҕо өйдөөбөт. Төхтөрө дьоннор да бэйэм оҥорбут киһи көрдөхпүнэ худургу баайгыт бэтэ маннык барбыт тигиһиннэрэ манна көстөн кэлэр. Дьон өйдөөбөттөр. Өйдөөбөтөхтөрө август дөгөрөппулар биир тыһыынчаны хаабытан онтон били бисиккинигэ кыаларыгар маҕаһыыннарга кыайан быһаарбатахтар буолар дьонум үсүрдүк өйдөөн онто кыһылыгар була этэрбилар өссө таара бытыгы ночооккалар дьонум бата Оттон сиоустук хайыата миэхэ этиэти буллар мин өссө ону өссө кэпсэтиннэрбиттэрэ кити хотугуна мына куар кот диэн сыарбыттар халандарга мантан куар ону телефон мана туттахына мин кэпсээним иһиллэр ону үтэн көстөр иһиллэр оны кина оҥорбут наһаа сүрдэ онон ону хакагейда бары өйдүүрэ булу диэппит пахаа танта онтон бу былырыыҥҥыны туран таайа оҥорбута. Оны аҕыйах аҕыйах санаммыта гынан баран хин үрдээн барбыта атыламмыта. Онно мин бэйэм маннык көссүүлэргэ гинэргэ бэйэм атылаабытым кэпсээтэхпинэ онно тутан ылан бараллар этэ. Онтон аны мин телевидениеҕэ биирдэ таһыллыбыттара гынан баран Чэ, бу батсаабынан кэпсэттэххэ, туох да олох этэргэ дылы иһиллэрин быһыы истэ-истэ хайгыыллар. Ээ, онтон онтон ана тарҕатыытын толоргаабаттар барна. Бу хайдаҕа дуу. Ээ, онтон туран быйыл буллара бу маннык бу сүүс бэрэ оҥоһуллубута. Онтон ити эркин киэнин Эркин киинин отута эрэ холобурита оҥотторбута туран таайара. Онон туһун таардар барыта отуту ылаллар. Онто билигин тиийэммит дьэ таарыахпыт диэт. Ону мен аан бастаан таардахпытына маннык киниэхпит диэтим. Хүттэн кэлбит улуустарбытын диэхпит диибин. Уонна буллаҕына аны мен бу ый сүүрбэккитигэр мин бэйэм улууһум баһылыга миигин иди суды дьыллара эпте биир нэдиэлэ ырытынарабын диир улууска кэлэ бара прогуоммун төлүүбүн дии массыына биэрэбин уонна нэһилиэктэргэ улахан нэһилиэктэрбитигэр сылдьаат диир бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр эмиэ сылдьа таарыйа хаатара эгэрэ буллаа диэн дойдулаах уолуга дойдумсах тимээн эппэттэр дойдубун ахтар буолла инньэ гына Онно эмиэ ылан барыахтаахпын, онон ол сүүрбэкки ыла барыахпар диэри эмиэ оҥорторуохтаахпын. Онон иһин балайдар оҥорторуохха, иһин биир ороскуотун уйунар диибин. Онон уонна дьоҥҥо туһалаах. Ол мин культура дьоно бартыгар этэбин. Иһу уотан экилетен туруорман Иһиги бу тугун тутуһун диирим. Бу очаны иһи тэрээһиннэргэ таарылаах Аны кэннин астыбыт бу. Маннатан халлаан ыйын күннэрин туруктар. Григорианскайынан алтыс, ый халандаарынан уон эттис. Ылабыт уонна ааҕабыт. Уон сэттис. Туох сиэбин тоҕо. Хөп, манна уон эттиэн ыллыбыт уонна ааҕабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ый ханнык ыйааҕы биэрбитин ааҕабыт. Дьэ, ый ыйааҕа. Саҥаны, дьоһуну саҕалыырга тускуллаах. Эми уонна арыгыны иһии хатаммат эбит. Мен баарым хас турбут хаддара төбөм ылли курдук тавлиһин муллаана хата төбөмү иһээригинам испэтаби сүүрбүт. Хөпчө күттү. Бу бу маннык туохтаана быһаарыына уратыта диэн. Онон бу бүттää туохта хүбэлээх. Ана хаамай бу маннык ту халандаары ыллыбыт тыһылаа туһана бутун батах тугу хаамытуулар иһэллэр. Григорианские толору түбэстэ. Ол эбити кытайдаргыт хаҥа дьыллара хаам олорун билэҕиттик. Хапсыыллар де. Кинини ыйы тутуаллар. Ити ыйы тутуал мусульманнарыгын йон тутуаллар. Онон хаха бэйэтин ыйын ыйын Ыйан биэрэллэр биэхэ. Ыйаах түөрэллэр. Аны манна ыйдаах. Ый түүнэн барар. Ый. Манна бу өссө туох баар Биир өссө биир хонуу баар. Икки ону манна иэхэ киниэхэ биэрэн барар Тэрилтэҕэ диэн биэрэрин холобур. Эйиэхэ ол кэлэн баран маннык сүбэлэйиэхтэрэй да эйигин этэр биир дойдулаахха туллаа. Мария Васильевнаҕа эмиэ этиэххэ туллаа. Бу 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 ким Дулова Дьуһаал Виктор Павлович кэпсээбитинэн ити халандаары букка диэн биэххэ урут эми ыытарга талаһар сытытахнаттан биир дойдулаахтар иһиттэн кытынантан түгэн ылыныгар Онон ыытыахпыт. Ытаата-атан үчүгэй буолбута. Бу манна баар автор проекта мен кураторым Мария Васильевна Турантаа координатор Григорьева дизайнер Марков Ваня Демшевати дизайнер баар. Ол кинилэр. Буолла үс наабио. Аукцион Аукцион биллэребин. Аны итинниккинэ эркин киэлэн оҥорбутум ол ол олоҕу үчүгэй этэ эмиэ дьиэҕэ холуна. Тэрилтэлэр курдук барса. Ол ону аны манна кинэмка маны өйдөө, маны булгу өйдөө. Ити олох дьиҥнээх. Киһи киттийэр диэн, бокуонньуктаах харыттаана диэн. Ону буллаана дьэ түөрт дон хонук устата ас астыахтаах, дьахтар. Түөрт дон хонук устата эркиэ балыктыахтаах, тыа бултутах суохтаах диэн. Арай былырын күннээнэ өлбүттээх бүтүн Тэ таҥаскыт хайыннын хаатын абырахтыы кыаҕым уох, үлүйэр уон үлүйүн уох буллаа уох диэн баран ийэлэр тиэрэ хайан кэбиэтэ. Аҕаларыллара оо дьэ аччыктаатым баран куобахпын бултаан кэлээни балыктаан иһин оо киттээхпин мин аны түөрт хонуга искитим баанын холкуйаат тухайыыттым хайдыгым иннэ диир кыаҕа уох булла. Ол еллан хахайын тэн шалбастаах маннык өйдүүр. Хамыы үүнэр барыта хаҥа олох хаҥаланар. Ырааҕа. Эн бу ый хаҥ ый үүнүөн иннинэ үс ту, биэс ту, биир дүгүн иннинэ, икки дүгүн иннинэ ол өлбүттээххэ иһиллэҥҥин киттиги буолан хаҥ ый үүннэ эн ырааттыҥ. Мөккүөр ол. Оннук буолар. Ону биһиги нуучча кэмээнэн Түөрт доххонукка. Барыта оннук. Ол кини хаһан ол аакка тиийэргэ, үрайга тиийэргэ, Иисус Христоска тиийэр. Онон олоробут биһиги. Дьиҥэр оннук буолбатах этэ. Ону итини булгу эми табатык өйдүүргүтүгэр баҕарабын. Онон аны туран маннык көрүҥэрэ мен мыллана Өксөкүлээх аахтым научный труды кинигэтэ. Онно кини олох дөшү дуһуруйбут. Көр сахалар төгүрүк 13 ыйдаах этэ, биирдии ыйдара хүй балыс туһунуктаах этэ диэн. Аны от ыйа икки этэ диэбит. Ону ити тууснахан хүндэшүдүгү илдиритен итинтен инне төрүөтүгэ инне иһигэн хүндэшүдүгү этэ. Ону дьэ сүүс балыһы 13-кэ төгүллүүбүт. Төгүллээн көрүҥ эрэ. Сүүс балыһы 13-кэ төгүллээн. 364 таҕыста дии. 364. Онто хыллаах эргиир хас хонуктааҕый? 365. Биир күн тиийбэт. Биир күн тиийбэт. Ону өскөтөн күн ньүтү маннык ылабыт. Ыһыах күнэ. Михаил Ефимович Николаев бастакы президент. Хаһан биэхэн анаабытай? Бэс ыйын 21 күнүгэр диэн. Ити күн буллаҕына тоҕо эмиэ анаабытай? Нууччалыыта туох диэн этэ? Летняя солнцестояние. Хаамай күн муҥутаан уйута. Летнее солнцестояние. Онто кыһыҥҥыта Ахсынньы сүүрбэ күнүнэн сүүрбэ сүүрбэ биир күнүнэн аамай кылгас күнтэн кутуйа хаамыыта хаамар диэн этэллэр. Онтон ону маннык гынабыт. Көрүҥ бэс ыйын 21 күнүн, хайыҥы күн өрөгөйүн күнүн аахпааппыт. Ол онно бэс ыйын 22 күнүттэн ааҕабыт. Сүүрбэ аҕыстыынан барабыт. Биир, икки, үс, түөрт, бэс ый аҕаланна. 28 буолла. Онтон 29 күн эмэ биирдэн ааҕабыт уонна от ыйын ааҕабыт. Биир, икки, үс, түөрт, 28 барда. Онтон от ыйын кэнниттэн атырдьах кэлэр дии. Ол оннугар тиргыйа диэн бар. Итини тиргыйын ким киллэрбит баар этэ диэн били ким Гоголев Анатолий Игнатьевич диэн улахан учуонай бар. Улахан кинигэлээх хаха бу туун тылдьыттарын, дьылдьыттарын иһин туһунан. Ол кинигэтигэр онно кини уһуруйбут хаха былыр уон үс ыйдаат, уон үс уйа тиргэ диэн. Тиргэ. Тиргэ. Куска тиргэлээх ыйа. Ону буллаҕына ким Дмитрий Макаров Дмитрий Степанович Макаров диэн аны философская наука учуонайа баар. этэ. Ол кини ол үлэтигэр буоллаҕына били метеорологическое знание Якутоп диэн үлэтигэр онно уруйбута бар. Онно кини эмиэ биһэргэппит. Уон үс ый бар, уонна тиркэйэ этэ. Ол кини эмиэ ити дьоннор биир ыам ыйыгар тиркэйэ диэбит, биир балаҕан ыйыгар диэбит. Аны мин этэбин, мин буллааны уларытабын, Өксөкүлээххэ хигэнэммин От ыйын уонна билиҥҥи атырдьах ыйын икки ардыгар киллэрэн биэрбитим. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм тиргэһиппин, куһу тиргэлиибин. Виктор Павлович, бырастыгын ыйытаары сүбэлэһээри гынабын, эһитиҥтэ. Билигин эбиэттээн баран дальше хаалаан кэпсэтиэхтин сөп. Биһи кэнтиккэ өчө бэйэбит барабыт. Мин кэнтигэ мин көппүт Боллугут хайтара. Түмүктүүгүт уонна эн кэнтиккэ бассаҕын дуу? Хайыытай? Барабын дуо? Алларааттан. Баана баара куолу истиэх Хаска бүтэбитий? Хаска барабытый? Слава, ты хәкән хомуя ехай где-то минут 15. Тотяна инникине учоман кине теде күннүтө ыллыбыт. Түргэн баатыати. Тиргая очана оты билин оты уонна атыдьаҕын иккарда киирэн биэрэ. Мин бэйэм тиргэлиибин кускайар. Ол иһин билэбин ити хаҕана хаҥа көппүт кус оҕото тиргэҕэ үсүрдүгүҥҥэ. Онтон ыам ыйыгар буллаана бу хааскы кус олох иҥнибэт. Той оту уһуох кыһыҥҥы хыргылар тунун иһиэн кэбиспитэ. Балаҕан ыйыгар кырабан укуаһан көрдүгэннэргэ көлүйэлэргэ кус түспапа улахан күөллэргэ түһэн. Ол иһин ылан инник кантахтайан кыайан тиргэлээбэккин. Онон ити тиргэни онно киллэрдэххэ маннык тахсар көрүн. Бэс ыйын сүүрбэкититтэн сүүрбэҕи бардым. Онтон сүүрбэҕи бу бардахына уон үһүс ыйын кэлэн лоп курдук Көрүҥ эрэ. Ыам ыйын сүүрбэ ыһа диэнэ түбэһэр билиҥҥи халандаарынан бэс ыйын сүүрбэтигэр түбэһэр. 20 июня диэҥҥэ түбэһэр. Онтон нөҥүө күнүгэр 21 июня летнее солнцестояние ыһыах күн өрөгөй. Ол ону ыллаҕына аахпаккын хахабылы ытык күн диэн, улуу күн диэн, өрөгөй күн диэн ахсааҥҥа киллэрбэт. Ол иһин 364 таҕыста дии ити күнү ылан эбэн кэлиэҕим биир 365 тахсан кэллэ. Кыллаах эргис. Онтон аны высокосный год диэн баар дии, высокосный год. Оччоҕуна ол икки күнү кини ыһыах күнү оҥорор. Ааҕыллыбат ытык күн. Ахсааҥҥа ылыллыбат. Оччоҕуна 366 тахсар. Наһаа дьикти. Аны итинэн ыллахпытына манна кинэ көр кулун тутар диэн хайыы 129 маартан аҕаланан барар. 129 март. Уонна туохха муус устар 105 түмүктэнэр барар. Дьон уохха дылы кырдьык хыргытөлүү, биэтөлүү. Антон муус устар диэммит. Сүүр балтыстан туохтан муус устар сүүр балтытыттан бэс ыйын, ыам ыйын сүүрбэ бииригэ таҕа барар. Оччоҕуна ити хахха, бэҕэ хайын былаһын тухары. Үрэхтэрдин, өрүстэрдин ууста бар туста. Онтон бэс, это били ыам ыйа диэнэ бэс ыйыгар түбэ. Дьоһуо тахсан ыады ыыр. Ыах иннинэнки туох түбэ хаар көстүкүн аҕан эгин оһуона элдэҕэн тутаа диилимнээн эгин. Балыгыы тахсар. Он он сүдү тута. Лоппааччы тахсар кэл. Оны дьэ туох диэн этэллэ хорокусуон эдэ хыаллар оны мин кинилэри акааралары индиэлааппын бүппэттэр индиэлааппын кинэ бара ары алҕаһыылла маннык диэн. Дьэ кулун тутарга ити уулаах биэттэн былырыыҥҥы кулунун араараллар эмпэтин диэн уулаах биэни эмпэтин былырыыҥҥы кулуна эмпэтин ол этэллэр кулун тутар диэн төрүөнүн араарыы этэрэттэҕинэ сөп курдук оччоҕуна маннык ыйытык үөскүүр Хаха былырыын төрөөбүт кулуну биир сылынан эмиэ кулун диир дуо? Сыл аҥаарынан алтайынан убаһа диэн ааттыыр. Онтон ыллаҕа туох Тый. Тый буолар. Итини олох ыыспат саха. Биир сыллааҕы кулуну кулун дииллибат диэн. Онтон буллаҕына анылламан муус устар диэн туох диир. Былыр хахалар ууллар эрдэхтэринэ уустар устар этэ, ол өйдөбүл иллээн Кэбис тоҕо, бу хайдах бу тухары биһи манна кэлэн былыргыбытын олоруохпут диэн бу бу билиҥҥи айылҕабытын болдьоҕун тутуһарбыт чуок кэл. Ону аны сорохтор этэллэр күн эбир түннүк муус этэ ону устан кэбистэххэ онтойдорун усталлар этэ апрельга диэн эптэ ыччата бэх буолбатар түннүк буолбатаха киһитэ иэдэйэрин сквозняк сквозняк курдук үрдэрээ Аны сорохтор этэллэр, күн уотатыгар улемли муус түннүк дьону маны хакырыыры муус устар дииллэр диэн. Отто өйдөнөр бытты боколо бара муус устар баҕаная ыамыйа иин диэн өйдүүбү. Онтон тохсунньу, ахсынньы диэн туохтары? Ити Алтынньы хэтинньи диэн өйдүүбүн эмиэ тохсунньу ахсынньыны эмиэ ээ тоҕус тэнтэннэ. Олунньу. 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 Онус онунньу. Онунньу диэни хаҥарарга куһаҕан онунньу. Тохсунньу. Хэтинньи. Алтынньы. Хэтинньи. Ону Омантан артакын тахсан биле тугеттим диye. 13 күн хотя тахсан кэлэр. 13 күн артахан. Да, да, да. 13 күн киллэрэн биэрэ. Оччоҕуна ити тахсан кэлэр. Уй Буллаҕына уйунан 12 ыйааҕа. 12 ыйдаах гына. Ол кэннэ маны биир сыл үс сыл буолан өссө биир ый лунный календарь гын биир ыйынан кэни кэпсиэххэ бу 30 күнү. Ити лунный календарь өйдээҥҥи ити лунный. Онтон күннүккэ буллаана өбүүннүк бара тура. Он үстүүннэн. Оча барда тахса кэлэ тура. Хаталана кэлэ тура. Наһаа интириэнэ наһаа дьикти. Оттон оччоҕо итинник итинник халандаарыйым баар буоллаҕына холоро биһиги билигин ол 12 ыйынан олоробут диэ. Онтон холобура билигин бэйэҥ эттиҥ диэ. Норуот итэҕэллээх буолуохтаах, халандаардаах буолуохтаах ин диэ. Оччоҕо билигин биһиги тоҕо сини туруорсан хахалар бэйэбит ол уонус ыйбытынан олорорбут тоҕо көҥүллэммэтий? Тоҕо көҥүллэммэтий? Билбэппин. Ону оннук олоруох кэриҥнээхпин. Ону ити куолулаатыбын. Итинэн тутуһуҥ билиҥҥи оннук уураах хаалаты. Бэл Эттим дьэ, халайааччыларбыт хахатын учууталларын сиэйин ыйбыыгар оҥорон биэрдилэр диэн. Ол аата кинилэр күн-дьыл диэн ол анаарбаттар. Аны ыһыахтар буолаллар үс хатыҥҥа гын эптэ. Ил Дархаммытын туохун бары кэлэллэр. Ону эмиэ көрөбүн. Ый кэлтэйитигэр түбэһэр. Хахынды гымматата. Ый кэлтэйитигэр ыйбар оны тэхэтахта ыалын ыспатата. Үлэбэт, иэдээн билэргэ. Онна кыыһын ойох биэрбэт. Кэнэ буолла онно тахсан деген ол ал кыһыллыа айыыларга. Оо кэрэ син тутуар этэй ома диэтэ. Ону ыллаан итини өйдүөр кэриҥнээхпин биһиги эттэ. Кыыйа биһиги иҥэн тахсан бар. Билигин наар итини куолулаатах этиэхтэ бу. Бу тууну хожу аалда тугуй. Пом пулаабы кеһиллэр тугуй диэхтэ. Хатан холлаа билэр Оны итини өйдөөн, бу өйдөөн. Тоҕо диэтэххэ маннык Юлианская календарь диэн баар этэ былыр. Ол Юлианская календарь Юлиан Цезарь диэн былыргы Рим туга кыахтаах кэтэ өйдөөтүбүт би эребитин сөһөп онтон аны Григорианский билиҥҥи халандаарбытын Григорий XIII диэн римский папа папа римский 13 Киргиэлэй диэн римский папа 16 үйэҕэ айбыт уонна айан баран арҕаа Европаларга тарҕаппыт арҕаа судаарыстыбалар хыыйалан испиттэр ыраахтааҕылаах Россия ылымматах. Онтон Владимир Ильич Ленин Ульянов Советскай Республика диэн саҥа дойдуну тэрийэн уонна 18 сыллаахха тохсунньуга илии баттаан бу Григорианскай ылыммыта. Онтон ыла эрэ бэйэкэти Григорианскай киирбитэ. Ити дьыл оҕуһун туһунан эмиэ кэпсэтиэхтээх быһаарыахтаах. Хулуста тустана. Дьэ худурбутугар таха итинтэн кэлэр араҥас сулус диэн большая медведица диэн. Ити дьиҥнээх араҥас. Хэпте. Ити хахачаһыыта. Ити барытын ыйан биэрэллэр. Уонна ыла мин өйдүүрбүнэн ити бу орой сулус диэн баар. Хэп. Оны өссө туох диэн бу диэки долбор сулус дииллэр үөҥэрдэр. Хэп. Хотугу сулус дииллэр. Полярная звезда диэн. Оны тулар. Хэп. Ол барылус бар ити тулар диye. Ол эки да хотугу сулус. Бииргэ турар кини. Аны ити араҥас сулус төрүт оны билин хомуос сулус диибит иҥин араста хомуоска холаммыт ону ити хакачаһыыта ааһан биһи куппут дьабыҥҥа барар көлөтө дикте өлбүкиин араҥастыыллар ди бу араҥастаатылар ди бу түөт атыктаах ди бу түөт атахха бу хэт ди уонна манан кини көтөрдөрдөөх ди Хуор, бүтэһик доктора, тыҥырахтаах көтөрдөр бу ити барда. Манна ыытабыт биһи дуулабытын дабыҥҥа бараарбыт. Оны эргийэр бу, эргийдэр аны маннык диэн такаллаан сиигэ диэтилиттэ. Сииктэн тигээстахтара тиктээҥ диэн. Оны көтөрдөххүнэ хайыырый, халлааныҥ ааллан кэлэр бочааты бочааты халлаан кэлэр да. Булуус, бочааты хоннук өйдүүттэ. Хаха, аҕыс хаттыгастаах аламай халлаан диэн баар. Тоҕус хаттыгастаах толомон халлаан диэн баар. Аны үс хаттыгастаах халлаан эмиэ баар. Очотугуй, сиигин хайта-хайта иккис халлаан, үһүс халлаан, сэттис халлаан, ахсыс, тохсус халлаан дии тахсабыттар. Буолуон сөп. Баар ол атын туох булу. Аан дойду диэтим. Солнечная система диэн. Аны була билигин бааралла дии учуонайдар. Киһи көннөрү манна хараҕынан көрдөөнө, бэхас диэн икки аҥаар тыһыынча хулу көрүөнү. Көннөрө хараҕынан. Онтон бу туунан манна халампааһына көрдөҕүнэ бээ хас диэбиттэрэ икки аҥаар үс мөлүйүөн хулу көрөллөр. Онтон өссө улахан тугунан дьиҥнээх ол худургунан көрдөҕүн. Онтон били үөрэтэр, эйгэни үөрэтэр дьонно көрдөх миллиардын хулу көрөллөр. Оны бар этэллэр. Биһиги эрэ солнечный системата олох баар буолбатах. Олох элбэх биһи майгынныыр оннук туохтар бааллар. Ону сүрэйтийиэхтаахпыт. Онуоха тиэргэ солнечный год диэн, лет диэн барбыт. Чё, бардыбыт да. Хамайы кыйын бири. Хамайы кыйын бири. Ча доҕотта. Аныгыскы команда киниэх бу. Мен атым өссүндети устуско bir капал жуал демин. Оны бағар хаһан эрэ мантан хаас баҕар эмиэ иллэҥсийэҥҥит баҕар анаан-минээн ыҥыттараарын баҕар ыккардыгар үчүгэй көлө баар төттөрү-таары кэлэ бара хайа буоллахпына баҕар мин өссө кэлэһиэх Нүөмэрим аҕыс маныыта таамлахытыыта Оны те сээтэйэхпит этэ, кэпсэтиэхпит этэ. Уонна эйиэхэ махтал буоллун. Саха олохсоргуларны хандаарын, олоҥхолоох.